Nah, jadi anak ai ada menunjukakan. Nah, ada menunjukakan jangan dipandir di sini, membuang waktu. Ayo kita ke sana. Lalu berangkat menuju ke arah produksi. Ayo. Ikam, kaka. Jadi kaya apa habar, kaka? Nah, jadi ringkas katanya kaya ini, kawan. Datang ulun ke sana. Lalu badapat ai lawan baliau pun. Uma kanyang ulun suruh din baudu dulu hanyar masuk. Lalu imbah nitu, anu, ulun habarakan ai, mulai awal sampai akhir sasuai nang keadaan kita di sini, kawan. Jadi sakali beliau takurihing, tatawa, beliau napa tatawa? Ya, sama aja. Nang ngaran Sang Hyang Wenang nang bakuasa, Sang Hyang Wenang nang bakahandak, inya nang maha panolong, inya nang maha pambari dan sebagainya. Kita ada daya upaya napa ada barang sama aja. Nah, jadi lalu tatawa sidin. Nah, dulu ini nah, ini ulun asa kagiringan kawitan surang tatawa. Jadi lalu batakun ulun kada bisa nang tapi kulihat bahwa ucap nang ada nang kada tapi bisa bapandir ulun bahadapan lawan beliau tu gugup pun. Ya, kakak semua. Lalu semua kesimpulannya. Jadi kesimpulannya sidin maambil kitab, ambil buku, baca sidin. Ulun handak mamidio kada sawat. Jadi lalu itu buka ini. Jadi ada dulu kaya apa? Sakalinya ujar sidin bahwa dahulu ibu sampian ini kawin lawan Anjang Ramang sampian tu ada hajat jua, yaitu handak badudus di kambang taratai Tunjung Kula Negara antara Siwa Mulyana nitu. Lalu kada tulus kalumpanan. Lalu ini maulah mamingit, maulah ini nah, maulah napa ngarannya, maulah jinangga, maulah picuta ini nah. Ya, kada suah jadi ada katinggalan hajat cuma. Nah, ya, katinggalan hajat pun. Makanya katakan nang tadudi, jangan sahajat-hajat. Ini awal hajat hajarah ke kubur siok malam apa? Iya, sahajat-hajat. Sana. Jadi lalu di Makkah dah ni, ujar ulun, jadi ujar beliau, itu cari dulu di mana ada dekat tentuan andaknya, cuma di sebelah barat matahari pajah. Nang mancari harus saurangan haja, kada bakawan. Siapa nang mancari? Anak ulun Nalagaring nggak bisa. Jadi anak kita Nalagaring ya saurangan. Kaya apa? Tanya Nalagaring. Ah, Nalagaring ya bapak. Sini anak. Apa ngaran bapaknya? Jadi anak lain. Ujar itu masih tadi kalau bukan di situ kalau ya bapak. Nah, nanti kok kayak anak lain. Jadi ini Hanya tatambahnya adinais diikuti kawitan dan dianjurannya anak ai harus dipakai atau ditatambahi lawan kambang taratai antaka suka jagung mulia, warnanya ampat, baunya ampat. Lok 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 kambang harat tuh. Jadi di mana andaknya? Andaknya udah andaknya di matahari pajah. Di matahari pajah di mana? Nah, tuh kan ada ketentuan. Ke mana kan pokoknya di matahari pajah di arah barat. Lalu nang mencari ikam anaknya, aku kan. Ini bapak nenek. Jangan begaya, bapak ini jantungan tahu lah. Ini kada begaya bisa serius nih sadino anak saya. Bujuran kah bapak, bujuran kah engkau? Kada nang badusta pang anak ai. Malah aku saurangan, biar aku mati dah. Ayo aku salamatan haja bapak ini. Maka kada bulih bakawan lah bapak. Kada bulih binian nang begini ham anak ai. Aku tak ada bulih binian bapak aku. Bedua pang nang kupacang bawa ini nah. Tapi ini pacang ambil pang ini bawa warung. Lumayan lagi itu mencari tetambah ada kayak ngarannya. Jadi kaya apa lagi pokoknya kaya ini bapak? Siap. Anaknya lagi siap haja bapak. Nang kaya apa haja jangan urusan jalanan suka hati. Pada biasanya atmanya dipindah saking raga kada keberatan bapak. Lalu nang lagi kita bapak kita ingat. Manyawita lawan baliau ni mulai di Brahma Satapa, Brahma Sada, Rasik Parikanan, Saputra, Parasara, Abiasa, Pandu, sampai kapada waktu baliau ni nang mambari makani parut nang kalaparan, nang manukarakan baju saliwir, nang manaungi kapala kapanasan kahujanan. Anda, Pak. Nah. Tampias kalau dia pernah. Kenapa hingus kayak ada di berubah hingus? Itu bukan clear, clear. Nah, orang yang mendiko itu nang clear. Nah. Kamu urang hagan mangumpang anak ai. Ayak kaca lagi kompetis. Nang kilap kok aku nah. Nah, anda, Pak, tapi seorang dia mau jangan anu ya, jangan. Jadi supaya aku siap haja padahakan. Cuma sebuting haja aku kan banyak syaratnya. Napa lagi aku sandal banamnya sebelah pagar nah. Dia kenapa sandal bapak? Mun ada mencariakan nang batulisan cinta kok. Di mana ada sandal nang batulisan cinta kok malah lain hana lagi ringannya. Enggak, kayak aku tadi nyari itu bapak. Aku belinya sandal itu baik nggak hilang. Beli sandal baik hilang bapak. Oh gambar itu gambar palir. Ada hilang lagi. Ada hilang lagi. Oh, menarik. Kira-kira, kira-kira. Binian sama malingnya bapak. Macam lagi ini. Iya, bapak. Makanya kayak belakang kora-kora ini belakangnya. Mau lagi kayak serangga nak lawan ya bapak. Nah, ya ini jangan banyak paling lagi. Ya, bapak siap haja. Oh, cakap dulu bapak juga aku genang di kampung lain. Ke rumah aja aku bapak. Ini napa lagi jadi kada behuma. Aku baru kan aku jual sudah. Awal burung manyar kan. Muyak rumah. Usul aja nang di kampung jangan behumaan lagi di beritaan. Hari di orang aku bapak aku makan hujan. Jangan rumahnya lagi beritaan dan main dilempar kita. Ayo kita siap aja. Nah, ya. Iya. Jadi ujar si Nalagari siap haja berangkat saurangan kaya apa pesannya. Kada kawa bajalan batis bapasat dada, kada kawa bapasat dada bagulung batang. Dia memang bantu sampian. Iya. Cuma ada pang jalan jalan kawan sangue. Ya aku paham aja semua. Apa benar itu sandal yang begitu anak sandal itu baju sandal. Sampai-sampai lah peluang. Ya, jadi apabila berangkat, berangkat. Hari ini juga semua. Nah, ayah mau nanti ini unjuk lawan Nalagari semua. Nah, maaf, mak, bentakan lah. Aku mau menyamui itu semua. Nah, nah. Sama. Ini sebenarnya aku menyamui jua sebenarnya. Yang penting itu ini nang paham ngarannya. Nah, ini nang paham nih. Ini termasuk pemimpin yang bijaksana. Lain bapak, bapak. Sama aja. Uma sama aja nak kaya ini bulikannya. Nah, bapak ni kan ketiga. Dimapa aja handak baik di kampung. Apa lagi lain? Aku jangan kada mendangar. Raden Arjuna menyamui. Raden anu Adin Nayo, Adin Nayo Sarikandi menyamui berita anu ya. Cuma aku kan tahu banyak adanya. Jadi cuma dia maka andika memadahkan bulikannya. Anu dimapa kaya ini aneh. Amun bahari banaran anak ketulahan lawan kawitan. Ini kawitan ketulahan lawan anak. Tapi jadi ini kelakuan apa juga. Ah, di mana kaya nah, nah, nah. Aku kada mana mengacakakan banar. Ini nang siapa? Ini nang Raden Arjuna satu. Ini nang Adi Nayo Sarikandi dua. Ini nang Adi Nayo Sarikandi tiga. Tiga kacak. Nah lagi nih. Anu anaknya, nah, kada mau anu nih. Ini aku takana karing jua anaknya. Hak mata, hak mata anak. Ayo bapak ini nang ngaran bapak itu, nang ngaran kawitan, Pak. Nah, nah, bapak nah. Pesan yang Nah, kalau bakacak pusat kok. Nah, ya, bapak. Nah, pokoknya bapak lah. Karena pokoknya mulai hari ini segala hutang kok kerilaan aja bapak. Ya, kalau itu kenapa kalau hutang, kalau hutang yang merilakan. Kan, ya bapak. Pokoknya mulai hari ini bahari ikam hidup bahagia. Mana lagi kekuatan di ikam. Aku kanyang ada belum bisa pian kan hidup. Ayo, ayo, hanya lagi dengan. Ada dulu lah, ya. Ayo, aku bilang kok. Ye, ye. Ini Nalagaring handak belapor. Ye, ya, Nalagaring. Jadi, ulun ini berangkat ai. Berangkat Nalagaring. Mudah-mudahan ikam selamat. Jadi, kamata hadap aja, harus saurangan dalam kambangnya, taratai, antara kasukan sanggup mulia, warnanya ampat, baunya ampat. Jadi, Nalagaring, ya pokoknya jamin. Apabila inya kada berhasil, kada bulik, habis ai. Kaya apa lagi jamin kada keapian. Oh, lain haja. Yang urusan pemadam kebakaran. Nah, jadi ada orang ini rumah langit aja. Nalagaring, mudah-mudahan ikam selamatan Nalagaring ai. Anu, sedikit lagi doa. Mendoakan. Doakan lagi, nang maka ada paham haja nenek. Apa lagi ni? Kada ikam takabina, iya, dia minta. Ya, lagi mudahan ikam tababini cuma saya Nalagaring. Ya, amin. Nalagaring aku mendoakan mudahan ikam selamatan Nalagaring. Sabuting lagi doa, sabuting. Doa apa lagi? Maka ada paham haja. Kada ikam Nalagaring babini ka. Nah. Terima kasih. Jadi apa haja doa aku malam macam itu Nalagaring. Aku berangkat aja. Iya, lagi bapak, ayo bapak lah. Lagi nanya, ayo bisa. Ayo, bapak dari lah. Kagum, hei, bahaya ikam, ah, tinggalin. Napa kagum? Kaina amun inya bulik, amun banyak baduit, tukarakan aku kanastain lah. Ayo, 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 ayo. Nah, saya juga ingin satu punya pesan. Iya. Apa pesan tuan? Ya, nanti kalau ada yang balu alang-alang, yang balu alang-alang di mana? Nah, beritahu nomor dia saya. Bagus boleh diulang aja. Ya, pokoknya Dinggaring moga-moga selamat dunia wal akhir. Hai, akhir nah, kurang akhirat, malainnya wal akhir. Ya, saya doakan moga-moga kamu ya tidak habis. Habis, habis apa ya? Ai, hamba meyakini saya lihat lah. Tapi lagi aku berangkat itu kayak ya. Lalu sekarang belum lanjut haja lagi berangkat. Artinya mencari itu kambang teratai. Lalu dia warnanya ampat, baunya ampat. Waktu itu, lalu dalam mengangkat perintah di sila Pangeran Dipati sana. Lalu meninggalkan kampung halaman. Nalagaring, Nalagaring pas haja bangunannya. Apa salajur menjadi pengalaman, salajur merubah nasib. Kalau hidup di kampung halaman di Nalagaring, urang banyak nang kada suka, lalu aku banyak nang mahihinaakan. Mantang-mantang aku hidup miskin, urang sakit di Nalagaring. Lalu dia kan bakula, banyak nang kada mahiranakan lagi. Jadi lalu sekarang Nalagaring meninggalkan kampung halaman. Lalu menurut kisahnya, sosok kampung bertemu kampung, sosok alas makan alas. Artinya masuk hutan melintasi hutan, merajah padang kang luas, merakai padang kang miring, langkung padang kang dalam. Alas panas dijalani hujan-hujan surat. Sakit alam. Jadi pada waktu itu, dalam perjalanan orang di pun kada dicaritakan lagi perjalanan. Jadi yang sekarang perjalanannya, dia kan lagi sudah keluar tapal batas perbatasan negara Amarta lawan negara Astinapura. Ya. Kanapa ikan dijala di rumis ini bagus di tangah kapal. Awe, awe, ya, ya, ya. Hari-hari pada nang marah. Aku bapikir dalam badan, oh, jar nang garing aku ni kada bapaduman nang ka hulu, ka hilir, ka utara, ka laut, ka selatan, kada tahu. Cuma patunjuk manuju ka matahari haja. Jadi sekarang malah garing malangkah. Kadang-kadang sambil baurai air mata. Ada kakanakan nang katawaan malihat. Ada nang baambung kupiah. Ada nang manawaki lawan batu. Cuma karena aneh malihat garing. Sebenarnya makhluk nang apakah? Jadi lalu sekarang garing kadang-kadang banyanyi, kadang-kadang tatawa di jalan. Cuma ingat lawan pasan kada maka surga. Artinya jangan babuat nang dilanggar oleh Sang Hyang Widi. Iya. Jadi kisahnya garing kada lagi diperpanjang. Ya, cerita orang di sebuah negara. Orang di negara Silat ka Bandung, halak surah laburan pasir. Orang sapanggiling sawangan. Ini kerajaan nang dikelilingi oleh, dipanhuk ratu, dikelilingi oleh kubaran laki dan api. Ini Prabu Jinotama Maharaja. Karena ayu hono sata berkawan. Jadi lalu sekarang ini menurut kisahnya ini raja mempunyai anak laki-laki satu, mempunyai anak bibinian satu, dan mempunyai pengharapan. Nah, jadi ini bersama sana orang di negara Silat ka Bandung, anak sudah, anak sudah masih. Oh, jadi pasti ya, pasti. Ai, misalnya ikam ada bagarang, bakakajutan haja abahnya nah ini. Oh, ikam ni bagaimana sapi? Ai, talanjur ni sapi mamadahakan dulu sapi, ikam ni kaya pakucuran. Nah. Ai, ya jangan ada pakucuran ni, kamana sampian bakucur? Nah. Jalan. Ini menyari-nyari, abahnya nah ini. Oh, sekarang bilangi catatan kuntakan. Dangari ceritaku. Misalnya sunjunjung malam ada si batu kepala. Ya, batu batu. Oh, yai. Bang-bang si muka dewan dalam pajitang kaperhiman. Ulun takkan. Warta apa sampai balik-balik. Abdi dalam semuka dewan kaperhiman kaurunan. Oh, apa sira? Baruh, wonten gara-gara. Ulun kada tahu kaurunan. Oh, sira putus temanan. Ditiwas jadi, kada ditiwas jadi, cuma aku bilang. Hai, suara kapura tentang kapulian. Ulun kencang berapa? Apa ikam tahu? Ini pun kagak ada dapat ulun kada tahu, ada apa galang. Pokoknya jangan khawatir sampian. Sarahakan kalau ada apa-apanya lawan suara kapura tentang kapulian. Hai, oh, lapar semua. Berangkatan, kada wani, anjir, tabadan. Sabab kenapa? Sampian banapas keluar kukus, sampian bapandir keluar apa? Apa ini? Oh, jangan ini. Tunggu, perintah, perintah. Ai, abahnya ini, ya. Ini menyari-nyari sudah. Kenapa ini seorang pimpinan, kurang jangan abahnya, ah, diam. Tahu. Jadi ada apa gara-gara? Nah, macam ini, banyak nama ni. Kamu ni tahu ai sudah sebenarnya. Jadi lalu sekarang ni, aku anakku nang bibinian ni, nang bangaran Dewi Mas Rinduwati bintang semakar di Dul Nilam. Rupa baik awak bingking, kulit putih kuning harhana sadap. Kalau inya bahias pupuripun lalamatan urai masunduk-sunduk garsik hamil pacar tindan. Batinggal saking candil kaca kalimpahan cahaya sarang ini, hipun rikan-rikan tak supaya sisa membangun. Tiga cahaya membangun timbul kaya lawan matahari anum keluar anakku. Lalu ada, nah, jadi aku kam gin tahu jua sebujurnya. Sudah lawas di padalangan lawan urang di nagara itu pelabuhan Majakarta Bandung sudah. Jadi lawan Prabu Hinotapa Maharaja Nita Pariwan, Pariwangga, Prabu. Jadi ini sudah berjanji setengah 2 tahun menuntungakan sekolah. Lalu sekarang ini menuntut ilmu tuntung atau tidak, atau hidup atau mati. Lalu memberi habar nang jadi atau nang kada. Sedangkan kita kan anak bibinian, kita selalu menuntut, memberi supan, memberi malu. Agar jangan orang anakku kehandakan belaki. Jadi kalau kita menunggu pahadang pemukul, sekalinya kaya sila ini apa tu ya. Maksudnya kaya batu dibuang ke banyu. Dan dipadahkan kada berakal kacil aja. Urang nang hawas paningasi di pangucap, urang nang kada cakar bila kena bener alimunan. Jadi dimapa lah makanya. Jadi kalau menurut ikam dimapa? Batakun lawan sampiyan dahulu. Apa sampiyan handak malu lawas, apa handak malu satumat? Oh, kalau malu lawas kaya apa, malu satumat kaya apa? Kalau handak malu lawas, nyatakannya kita didustai urang. Urang kada mati manapati janji. Sasain satahun, sasain batambah umur anak kita aja bujang ganal, kada belaki kaina. Itu jar anak raja nang kada jadi dikawini urang. Ari satahun batambah pulang, satahun batambah pulang. Itu malu lawas ngarannya. Oh, kalau malu satumat, kalau malu satumat, nah ini kita buka pesanggiri, kita buka sayembara. Siapa nang dapat menaklukkan pertahanan di nagara, pasir di nagara ini. Sila ka Bandung, harap surah laporan basi. Tabilinya akur baisukan, kamarian kita kawinakan. Tabila akur kamarian isuk kita kawinakan. Kada bajujuran mata harta berata, tapi bajujuran lawan atma pertahanan urang di nagara. Sila ka Bandung, harap surah laporan basi. Apa ikam sanggup jadi pertahanan kan? Sanggup kan? Ulun sanggup jadi pertahanan. Makanya ulun jadi pertama di nagara si ka Bandung, harap surah laporan basi. Oi, sudah kepada jangka beliau lan kencang berapa? Sanggup, sanggup. Berapa bulan? 3 bulan sanggup masuk dalam tandingan belakang kau. Kenapa ya? Ditimbang-timbang kanjang rama, bukan mati dalam darah, tapi mati dalam tandingan belakang kawan. Bukan sawatan kurun, sawinting kurun, cucu ingai jaga sangkara biran panjatan kata. Maksudnya ditimbang-timbang oleh Kanjang Rama, mulai ciri sampai gadis, mulai lagi kacil sampai ganal, bukan mati dalam darah, bukan mati dalam garing, tapi mati dalam peperangan. Hei, ya itu, ya itu. Oh, jadi macam itu. Ya, kalau macam tadi sudah. Kada banyak pandir apa akur. Kalau aku dahulu lagi anu mahir basawang hayam jua. Aku kanyang jua basaimbara. Nah, sudah. Jadi sekarang ini buat oleh ikam nama surat undangan. Artinya barang siapa ingin mangkurapi cantik, barang siapa handak babini bungas, datangi sayembara ka nagara Silun ka Bandung kalap sudah lapor basi. Kada bajujuran lawan harta barana, tapi bajujuran lawan atma urang pertahanan urang di nagara Silun ka Bandung kalap sudah lapor basi. Ya ulun paham kalau ya dan hamba ikam bikin surat lawan ini apa apa aja sembilan. Oh, nah, ini sadika. Jadi itu surat undangan sesuai pasan sampian bunyi-bunyinya itu langsung. Jadi sudah ulun buat berapa lambar dibuat, kira-kira 4.000 lambar. 4.000 lambar ya lebih bisa. Pokoknya mamancuran manyawahan manggunungan sudah tercatat di situ. Nah, pas tuh kepada saluruh anak raja-raja. Ya, pokoknya. Jadi ini hamba oleh kamu. Artinya itu di dalam surat sudah tercatat pada kejujuran. Ya itu tujuannya ya. Jadi ke mana-mana ya pokoknya pertama nang di Kayangan Witan, undang Kayangan Papanggungan, Kayangan Nagamaya, Sijang Laut, Mundu Pasisir, Kampung Pasuluan. Nang ka Pamancuran, ka Pagunungan, seperti Paratapan Camaralingga, Paratapan Camarawiris. Kemudian nang ka Tanah Jawa, Paringganisa, Paringgalumayu, Tawang Gantungan, Bogor Wasesa, Karabak Harsik Semarang. Nawang Dipura, Nawang Dipati, Salungan Dipura, Salungan Dipati, Amur-Amur, Kurang Timur, Siap Bersuka. Nang ka Pamancuran, ka Pagunungan seperti Dukur Silau, Alawas Siwangan, Bandar Jat, Kumarintih, Siamang Arab Gula, Siamang Arab Lotung, Santuling, Salawina, Sutak Kelau. Daerah Warik Parba, Nagara Kastaki, Nagara Kasina, Bukit Sakidul, Swasta Peringga. Ya, pokoknya sampai jua jangan ketinggalan. Itu peraya terpilih di Banten Siram. Nanti ke sandika kalau naik dan garis ampun. Nanti apa pun dia sampai turun. Lalu mangga perintah. Ada apa? Ya. Ini sekalian ikam atur nang maatur umbul-umbul, habang pada habang, hijau pada hijau. Bikin balai paarakan, balai padudusan, saking samantara. Ingatakan oleh ikam. Sanjata kurang tajam bikin tajam. Pilur kurang banyak bikin banyak. Sadia ranjau kulit, ranjau basi, tabih kulit, tabih basi. Nah, jadi kata ikam pasang umbul-umbul, kibak-kibak, kibak-kibak peperangan. Ya lah. Jadi ikam wakili 18 pasukan untuk memimpin galar perang di negara sini ke Bandung Kalak Sura Boleh Masih. Maka biasanya kalau Ya, kan sesuai petunjuk. Artinya sudah ulun hambur itu lawan lagi sudah undangan atas nama sampian minta supaya didatang ke negara sila ke Bandung kalau sudah laporan kasih. Artinya barang siapa galang bapaluk bacium oleh putri bagus di negeri sila ke Bandung kalau sudah laporan kasih. Kada bajujuran lawan harta beranak, tapi bajujuran lawan atma pertahanan perang di negara sila ke Bandung kalau sudah laporan kasih. Nah, ayo, sekarang jadi kalau jangan nikah sabantar waktu lagi, tahu anak lagi aja mangusuran penyuhan menghulungan. Ya, ayo, oh, insya Allah. Ada apa kena? Ah, siap, siap. Ikam jangan pati keluar di kelambu lah. Ayo, kenapa kena kalau keluar sasat? Ya, kasih kan. Ah, abahnya nih. Amun kaya ini abahnya pacang bahancuran banua. Ini kan macam-macam kana urang paperangan, ada nang mati, ada paket kulup, paket batis, macam-macam kaya. Oh, ikam jangan kuatir. Aku nang maadakan peraturan, aku nang ampun ayuman. Ayo, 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 ikam berdua haja. Jadi, ulun kau ayo sudah. Aku kakang menunggu sekarang. Kita tunggu ya, kakang. Ini kalau menurut, jangan dikesebatan waktu lagi anak lagi tak, nanti aja takut barang. Nanti kisah nikah. Jadi ya. Jadi menurut dalam kisahnya, duduk di kursi balum bujur, lumbang di dada balum taruh, riak di muntung balum pacah. Misalkan hiring dangu senjata tinggal, jumantang anak raja-raja Selawi Negara. Kala Sumbar Malam. Itu nang mangaran Prabu Sunda Kaling. Mambawa putranya. Itu nang mangaran Bambang Karmaminasih. Jadi lalu sekarang sudah taku orang di negara Sumbar Malam. Maka taku lagi anak raja-raja mamancuran manyawahan mangkunan. Sadhaya. Kalau itu, sasudah taku anak raja, mamancuran manyawahan mangkulungan, maka taku lagi urang di nagara kayangan wetan Prabu Sukmanusa. Iya Prabu Sukmanusa, iya Prabu Sukmanusa. Itu pelamas di hulu di nagara wetan. Datang lawan pangharapannya. Hayam panalambaan di nagara wetan. Naya Kasuma, Kasuma wetan. Subuh, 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 subuh. Ini kalau tak lagi orang peradaban banyak dilakukan. Ini nang mangaran Bambang Rikma Belanda. Jadi Bambang Rikma Belanda saat ini berdagangan lawan bini. Jadi mandangar orang baduyun-duyun, umpat sayembara ka nagara silat ka Bandung, galak sudah lakukan lagi. Lalu taku jua umpat sayembara Bambang Rikma Belanda. Lalu taku ka nagara silat ka Bandung, galak sudah lakukan lagi. Ini kaget. Sanata Prabu Sinata Maharaja Kelana Ayu Nusantara. Karena kasinga samalam-malam kagirangan siji kahabisan sudah pasrah. Artinya saling belibar tanah nang ada lebih banyak mereka manusia. Kalau macam baca, oh, kita tidak salaksana, tidak ular kata tidak pasti balik. Minta tidak keputusan. Kakai, oh, ikam rasakan pinandu luar biasa. Aku adalah tukang tangan halus kita. Aku Prabu Sukmanusa. Iya Prabu Sukmanusa, iya Prabu Sukmanasa. Aku Prabu Guru di Nagara Hutan Berkalan Batara Kamanusa. Oh, jadi Prabu Sukmanusa, ya, aku Prabu Sukmanusa. Ini pengharapanku. Hayam penanambaan di Nagara Hutan, hayam kesubaan di Nagara Hutan. Oh, itu naya kesuma, ya, naya kesuma. Jadi, bagaimana ini kabarnya? Oh, jadi Prabu Kalanayu Nusantara berkawan. Jadi macam ini, aku ini paham aja pang. Kami paham semua. Arti surat undangan itu, artinya diundang seluruh anak raja-raja mamanturan, manyambahan, magunungan. Barang siapa nang kawa maakurakan peperangan atau memenangkan sayembara manjakatakan bandira macan kalana parang Ginting Barat, itu kada bajujuran malih harta barana. Bila akur baisukan, kamarian dikawinakan. Akur kamarian, isuk-isuk dikawinakan. Kan macam itu. Ya, memang macam itu. Nah, sekali lagi pegang tangan. Itu bujur. Cuma di negara kita ini kan ada HAM. Apa itu HAM? Hak manusia. Jadi maksud pun terkenal ini macam ini. Itu masalah kita ini kan, ikam raja, aku raja, ikam tuha, aku tuha. Masalah bakalahi-bakalahi itu menurut nomor dua aja. Oh, kenapa sebab? Ini sudah tadi niat kan. Nah, ini tuh dangarakan dahulu. Kan kita dahulu, umai kam kada ingat kalau pun kan sewaktu rapatan dulu man, waktu kita berjurus di Bangun Silokan. Artinya bila ini sakit kayangan witan, orang Nagara sudah ke Bandung halak sudah laporan masih harus menolong. Dan sebaliknya, jadi ini nih aku minta tolong. Oh, tolong apa? Pada waktu sekarang macam ini, aku kan bisi anak saikung lalakian. Ngaran anakku itu Bambang Jiwa Kasuma, Kasuma Jiwa. Nya anakku tu ngaran pagi sore. Jadi bila baisukan Jiwa Kasuma, bila kamarian Kasuma Jiwa. Urangnya tampan, awak putih kuning bapamutih kaya bibinian wahini jua. Rambut bapirang. Utas akik Yaman. Amai. Ujar nang tahu tetap banyak sakit pada zaman. Gelang jam Nelson. Wah, ya apa deh? Salawar. Salawar Levi's. Sandal. Baju Levi's. Kada gagampangan. Maka nang asli salawarnya manapas kada lawan banyu, lawan bensin maka. Maka ini nang manamatakan kuliah bertitel Doktor Andres. An, jadi ada tabila anak ikam tuh. Maksudnya macam mana? Jadi maksudnya kada banyak pandir. Artinya aku ni berdatang lawan ikam, mohon dengan hormat akan tetapi jangan sangat. Mohon aku berdatang secara baik-baik itu supaya anakku diterima, mudah-mudahan diterima lawan anak ikam. Jadi aku bawarang lawan ikam. Ikam orang sugih, aku orang kaya. Ikam sang naga, aku raja. Bahagia kaina anak kita. Amun disayambarakan, busiah lah nang manang urang miskin, urang nang sakit kaya apa anak kita. Dan kita nang malu kaina, pegang tangan kan. Cuma ada satu. Kenapa kan? Satu, ada kesalahan, pura-pura dosa. Kenapa kesalahan dalam datang? Cakanya sawat datang sudah kita bakakawinan. Jadi lalu sekarang macam ini. Sehingga kami sudah terbuat peraturan perundangan seperti ini. Handak kutarima anak ikam, macam mana anak raja-raja nang lain? Banyak bamaksud, oh kada apa-apa. Anak raja-raja nang lain tuh, kaya ular tuh buntutnya haja, apa nih kapalanya? Apabila ini bergerak kepala, bergerak buntut, apa sudah dapat mengukur dalam surutnya hati anak kampung Bumi Putra. Jangan kau, kita asa apa orang, asa apa seorang. Coba pikirakan. Itu tadi sebutnya. Kalau betul datang, zakat sawat datang sudah kita berkawinan. Jadi macam mana? Jadi harus mengikuti peraturan kami. Aku raja. Aku membuat peraturan, aku membuat perundang-undangan, hanya aku nang maubahakan. Apalagi ini di tangah orang banyak, kamana aku mamaling muka terhadap anak kampung Bumi Putra. Jadi, ayo ke semua macam mana? Bingung jua ulun, bujur urang iya jua, bujur kita iya jua. Jadi, Bapak, karena kita orang banyak sudah kita datang di sini, kira-kira harus menuruti peraturan orang sini. Oh, jadi macam mana? Turut macam ini. Oh, tidak. Ikam tahulah ini siapa? Siapa aku? Ayo. Apa yang itu? Prabu Kakung Prabu Sukmana. Ikam tahu kalau ini nang mahir perang Ginting dahulu kala. Nang pernah menyambal Belanda di Awang Kumpul ini ya orangnya. Lawan di Hamba Ulasan. Jangan kan, jangan mengungkit-ungkit perjuangan dahulu kala, apa jua berjuang. Jadi macam ini haja kalau ingin turun, kalau tidak, ya dipersilakan pilih untuk keluar Kakung Prabu Sukmana. Jangan, dan ini sekarang aku memberi daging khasiat jangan dipilih tulang. Maksudnya aku minta dengan hormat, akan tetapi dengan sangat, mudah-mudahan ikam menerima anakku Dewa Kasuma kawin lawan anak ikam ini itu haja. Menerima atau tidak? Kalau tidak kan, karena kami sudah terbuat undangan peraturan sama ini lakon. Pegang tangan lagi kita. Kalau macam itu awas, kupandung latok nagara silang ke Bandung galap sudah bulan masih. Yang punya rugi para asa, rabit di tangan dua matahari kada kami sarahakan. Olah berjamu kalau macam itu awas, kupandung latok urang nagara silang ke Bandung galap sudah bulan masih. Ini siapa ini? Aku Prabu Sukmana. Oh, di sini peraturan kami. Jangan pindah banyak kata kamu kaya ikam hari. Nang ampun peraturan di sini. Kalau ingin turun, kalau tidak keluar, keluar, keluar jangan. Ulun kandang lama. Umai, ilung kulikan. Itu kada bakutungan satria. Orang bila ucap anak mas, ulun kandang lama. Ayo, anak mas. Bang, bang. Kada mau lagi tinggi ulun kawan. Ah, sulit kalau macam ini. Ujar paribasa lagi kada sulit mambuang batu amun kada kabalatan. Artinya sulit mambuang laku nang ngaran sudah dasar. Jadi sekarang apa yang kandang lama. Nah, ini sudah mulai pancabutan para peserta sayembara sudah. Jadi sudah mancabut, sudah mancabut pas kita kana nomor wahid. Satu. Apa maksudnya nomor itu bahasa Arab artinya nomor satu. Nah, jadi lalu sekarang ini macam ini. Ini takuni diri oleh ikam. Apa sanggup tandingan balabar kawan? Sabab aku ni asa muyak ada jua sudah. Buhan ikam ini. Bila di mana sayembara hingga kalah. Bila peperangan kalah, peperangan kalah. Kalau berhitung-hitungan 100 kali ada sudah kalah. Pandiran. Jadi lalu sekarang macam ini. Kalau bagigir, gigir, gigir orang nang kawinnya. Nah. Sudah seorang-seorang gigir, gigir jamban rabah. Larut, larut. Jamban larut. Nah, jadi lalu sekarang ini amun anggaran asa kalah, asa kada mapakan taruh. Kumpah haja bantusa kita bulikan haja udah. Oh, udah saruan. Kandang lama. Macam ini kandang lama. Ujar paribasa lagi ada. Hamalam lain lawan kuini. Iya. Maksudnya samalam lain lawan hari ini. Kalau nang dahulunya kada wani, wahini bisa wani. Bagus, alhamdulillah. Jadi ulun sudah jua cukup baunta, baunta minyak apa? Minyak, dia baunta minyak. Ini ulun mauntal minyak gerenda basi, mauntal minyak tala, mauntal minyak bungkang. Oh, hati-hati. Kalau mauntal minyak gerenda basi, jangan perang di banyu, karena itu langganannya mati lawas. Kalau mauntal minyak tala, jangan bakamih buah banyu. Kenapa? Sabab bakurap, pacang bakurap, pacang percaya. Ujung kurapnya kena taguhnya kada. Ini katakan tuh. Nah, jadi aku memang tahu jua, aku minyak gangsa, minyak gajah, minyak puluh, minyak mariaban, macam-macam. Nah, ya sudah. Jadi macam mana lagi sampean ini? Nah, pokoknya kayak ini. Tapi ikam kalah lain anakku. Ini kadang bila ulun kalah itu sampean lain abahku. Nah, kayak dia apa jua kah ikam? Kenapa maksudnya? Kalau aku itu hari marabutakan rumah ikam tuh 10 buah rumah kalau kamu nak tahu. Maksudnya 10 buah rumah apa barang? Nah, jadi minta, minta, minta. Rumah ikam tuh batianan dahulu. Lalu jadi nya aku jua nama anu. Umai, jadi berarti orang itu berdahulu lah. Beneran ai ha. Jadi aku boleh taktik. Ujarku, ikam tawarakan ka lain supaya mahilangakan jajak. Jadi umai ikam tu macam ini. Kak, kak, ujar. Kawini ulun, ka ulun ni kaya batianan. Kada, ujar urang. Iya. Sabuah rumah. Lalu ka sabuah rumah pulang, kak, kada kawini ulun ni kaya jar nah. Ngalih ai kaya ini sudah. Kada, ujar urang. Pas sembilan buah rumah. Kada nah punya, jar urang. Pas rumah ke-10 rumah kok. Maka aku saurangan, nya dasar apa jua pang nang maulah. Kada batatakunan lagi ai. Milik pangulu, jar kok. Ini ambil pangulu. Kawin dia maadakan ikam lainnya. Nah, jadi 10 buah rumah itu perjuangannya. Inggih kawan lah, mun hibat jua sampiyan maulah kisah. Jangan ulun 10 buah perjuangan kaya apakah? Ini 10 buah manawarakan kaya nah. Nah, ayo lanjut. Jadi, panjang lama. Sakarang jangan anak mas, ulun, ulun. Tu nah, kadang babungkus kain hirang gitu. Nah. Ini tambang liring. Oh, apa itu? Tambang liring itu gunanya apa, Cok? Ini supaya dia nggak ginian. Oh, Nah, terbuat daripada apa itu penulisnya? Ini adalah orang dibunuh mati. Kaulunan. Ai, orang mati dibunuh. Iya, ini dibunuh dulu hanya mati. Jadi mati dibunuh, dibunuh mati. Oh, beda. Iya. Darah orang dibunuh mati, kan pas saja. Nah, kalau mati dibunuh itu kurang tepat. Kenapa? Sudah mati dibunuh. Udah saya bujuran di ikam. Dan ini ayah sekarang zaman bukti. Ini ada apa ini? Hanya kalau main sampai anak melihat, nah, buktinya Kanjeng Rama. Ini senjata. Nah, oh iya, ayo di bapak. Nah, Kanjeng Rama. Nah, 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 Kanjeng Rama. Nah, Kanjeng Rama. Nah, Kanjeng Rama. Ais, ais, ais. Ais. Kenapa ada jurus kalau ais? Oh, ais. Kanjeng Rama bisa main, Bang, sekalinya sampai. Oh, aku belum main, kalau ke mana tahu. Ini coba dia, sekalinya. Ayo sudah, ayo dah. Tinggi Kanjeng Rama. Anak, nah, jangan kaya nang masih lah, jangan pina baalun-alun. Kita pina bagalak-galak, kesak lah dia oleh Kanjeng Rama. Tapi dia Kanjeng Rama. Ayo, turunakan. Urang tidak ada. Sila ka Bandung, kalau sudah lapor, jangan saling. Kapuasan, orang ada kampung Pasuruan, ai anak pasakuan. Nah, iya juga. Anak mas dong, anak mas. Eh, Tor, Bintor, ka puskesmas. Anak bos, jiwa kasuma, kasuma jiwa, ini han mati jiko. Lihat kada kaya paribasa. Kanapa kau ulun? Ikam jua lihat, umai, bapadah tadi sarabanda kasaktian. Sakalinya lihat, apa ini? Ikam ni napa ujar urang nang baik, bila dikaraputi urang, tukar. Bila napa ujar urang, tukar. Ajimat, minyak ini, padahal sabuting kada aslinya. Yang lihat kaya ini nah. Jadi, dimapa Kanjeng Rama ni giliran kok. Ini kada musuh kakanakan, aku maka musuh kalau macam itu. Tunggu dulu, Kanjeng Rama kasihan jangan. Eh, kenapa? Lapas aku, lapas, lapas aku, lapas aku, jangan ditangkap aku. Kanjeng Rama. Ya, macam ini. Iya. Ulun ni cukup pang sudah contoh. Amun sampiyan tak itu tak ini kaya apa ulun kaulunan. Coba bayangakan oleh ikam. Aku ni kan banyak udah hutang. Handak mambiniakan ikam nih, tulak ka sini. Sapi kujual, banih di pahumaan, baras di katam kujual. Saruan, saruan. Saruan lihat kada kaya pribadi. Pacang dua ikung sapi, cukup pacang bakawinan aku. Hanya kaya ini, kaya ini kamana aku mamaling muka terhadap anak kampung Hulu Basra. Kanjeng Rama, kambang kada sakali, lawang kada sabuah, kumbang kada saikung, bibinian kada saikung, labih baik mancari ka lain. Kada bajudu ulun di sini, di Pahalatan ni, kalau ampah ka Asam Hurang tu ada. Nah, jadi macam mana? Jadi kada usah turun sampai dengan jadi macam itu ada mati. Ya ayu itu. Siapa itu? Iya. Dasar berat masuk orang ini hasil itu. Jangan dipukulnya, hanya ditangkap saudara sama balik orang tulang karing salah sabar dari orang. Ah, ini mas. Ah, itu siapa itu? Ah, jadi, ya. Jadi menurut di dalam kisahnya, sadang orang peperangan. Lalu itu orang inang pengasuh lapor lawan Satnasa. Oh, ada apa inang pengasuh? Oh, ah, oh, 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 oh. Oh, ada apa ini? Ini ulun malapor. Malapor, ulun malapor. Oh, ada kejadian apa? Ini ulun menambahkan jadi lima, tangkap jadi 10, 11 lawan kepala tokot. Oh, maksudnya apa ini, apa maksudnya? Ini ulun malaporkan bahwa anak sampian itu garing banar, rabah langsung bunga. Oh, bujur, oh, ya, ini apa? Bujur, tidak, ini letakkan hilang saja lagi. Ayo, ayo, oh, langsung, ayo. Oh, macam ini. Itu yang dasar bujur. Artinya ujar bahasa kampung tu anakku diliatakan hinak haja lah. Ya, kada kaya paribasa, mata bapajam, awak panas, dipandir kada mau, tangan rukut baganggam. Oh, jadi macam itu. Ya, dasar bujur. Menurut pendapat saya, sudah macam mana ini? Bukan. Dahulu katakan jadi jua macam ini. Ada cara menunjukkan. Kan pun karena ada bisi kitab partikala. Jadi bukan di sini apa nama menunjukkan. Oh, bujur aja. Kita buka partikala. Cara mana kamu? Oh, ini ada menunjukkan bahwa itu anak putriku Kabusaran. Itu ada tatambanya. Apa itu? Itu tatambanya harus ditatambai lawan berupa bunga. Itu bunga nang kada ada tandingannya. Itu harumnya dicatat oleh orang. Andaknya di mana andaknya kada diketahui. Mencari sekarang. Jadi maka ayo padahkan anak raja raja. Ayo, nah, sebaiknya sampai. Ayo kita mau makan sekarang supaya berhadir tadi belas berkawan. Kakang Prabu Sukmawangsa, iya, ada mas ada apa garang? Longa-longa takumarang arapun maka bakas aku sama esman sama tidak. Oh, sekarang macam ini. Aku pertama banyak minta maaf. Jangan dianggap apa-apa kok. Apa ini? Nah, sekarang macam ini. Itu yang anakku kada temanan macam itu. Garing banget. Tuh, sakit kada tuh. Makan kada mau, bemuncilak kada mau, minum kada mau, awak panas sekali. Oh, kenapa? Nah, jadi ada macam ini yang menunjukkan bahwa ini tandingan balapan kawan sayembara itu dihentikan. Bukan lagi berjujuran putriku lawan peperangan, tetapi siapa yang dapat mencariakan, siapa yang dapat menanambayakan putriku, itu nang bakal jodoh anakku sepanjang masa. Kata banyak berupa apa itu berupa kambang. Tapi ada kambang apa ngarannya kada tahu. Mana letaknya? Letaknya kada tahu jua. Apa berupa kambang? Ayo, itu aja. Oh. Wala, Mager, Cek. Mas. Ya, ada apa ini, Mas? Apa kada panipuan lah kira-kira? Orang akan sih, kamu kalau sudah lapor, betul tidak? Aku mendengar kabar dasar bujur. Itu dasar bujur putri negara. Ayo kita mentaati haja perintah, ya, pokoknya. Jadi, bagaimana? Ayo kita mundur, kita mencari tetangga itu. Nah, jadi kalau macam itu, kami mundur semua. Mencari itu di samping. Putri Sang Nata, dia masih dua titik dan semakin mundur dia. Ya, dipersilakan. Ayo, ya. Lalu semua anak raja-raja mundur mencari di samping, mencari tetangga. Ada Pak Kambang, tapi kada tahu ngarannya kambang apa, di mana adanya. Dia langsung bubar, anak raja-raja mencari di samping. Ya, ulun maka tandingan berapa kawan siang malam. Oh, kada apa-apa. Inggih, kada apa, kita memang kada apa. Jadi, lalu sekarang kapunakan ulun garas tamanan. Ya, itu garas tamanan. Garing, itu sakit kada. Ya, percaya. Jadi, lalu sekarang macam mana ini sudah anak raja-raja bubar mencari itu tetapi. Ya, memang sudah kami memakan. Ya, kan. Jadi, kalau macam itu, ulun beristirahat sebentar. Malaraparakan raga badan karena sudah asuran tandingan belapar kawan. Ya, ini mas. Jadi memasuki sakit kada. Oh ya, kita tunggu sekarang. Siapa anak raja-raja itu di antara sekalian itu nang dapat mencariakan tetamba di samping putriku, itulah nang berjodoh lawan putriku sepanjang masa. Ini sudah dihentiakan tandingan belapar kawan. Ya, kakang kita doakan kepada semua suara. Moga-moga asal sihat, kembali dengan sihat kalau. Ya, terima kasih. Ayo dan kita menunggu berita. Dampingipun kakang di ruang siti hingga nagara silat Bandung gelap sudah lampu dan masih. Ya, ulun. Lain. Tapi artinya supaya dihadiahkan dulu persembahan dengan telah bersolat atau berperang. Kalau anak raja-raja bubar, ka hulu ka hilir, ka laut ka darat, mengaturan menyembahkan bukan saja, tetambah itu. Jadi lalu sekalian kan diceritakan tadi, cerita perjalanan sampai ke pesisir laut. Iya. Bodoh, hai, hai. Apa haja, mau malaut, mau malaut haja nah. Malaut, laut hijau, laut luas nih. Malihat gelombang bakuncir. Kaya rumah ini aku nah. Nah, bro, kaya tungkol kepalanya. Nah. Nah, ikan lumba-lumba kah lah? Atau ubur-ubur? Iya, kira-kira ubur-ubur. Iya, nang dulu orang agar-agar ini. Rumput laut. Udah lihat ombak kamu bungasan ini, anu, Sang Hyang menciptakan laut. Hai laut yang bergelombang. Nah, iya. Jaka seandainya engkau ini adalah bunga, iya, maka akulah tangkainya. Iya. Hai laut yang biru. Iya. Sebiru hatiku. Wih. Woi. Oh, angin yang bersilir. Iya. Yang meniup di pohon kepala. Sebuah bintang yang telah menerangi engkau. Wih. Itulah romantika. Iya. Ah, memang cantik, oh cantik. Tasimak batang pinang apa? Katanya kalau orang yang bernyanyi, maka tasimak batang pinang. Membarang banyak nih. Lihat nah. Nah, memang itu sia laut, di situ laut, kan kada kelihatan pinggir, ini lawannya ujungnya. Maka harus menuju ke arah barat ke matahari pajah. Maka lihat bayangan matahari yang begitu memerah berada di sana. Maka aku harus bila ini menuju sore itu pasti ke sana. Maka nyeberang laut ini apa aku. Hai ikan-ikan yang buas. Hai. Berkasih sayanglah engkau kepada makhluk yang hina ini. Kenapa lah ini? Kenapa lah pikir kaya ini? Masih apa di padang-padang aja? Warung lu, warung. Bawa warung lu. Jelita siapa engkau? Oh, mah. Siapa dari penyanyinya ini? Apa yang lagi yang menyanyi ya? Ini lagu zaman, lagu zaman viral ya. Nyanyi lagi nih. Zaman idai-idai. Kada tahun 80 zaman viral itu. Oh, zaman piringan hitam. Nah, jadi apalah ya, apa? Jadi antara tawa dan tangis. Apa nih? Siapa di mana pandang lagi ini? Nama aku bilang, maka tambah itu orang saling menyakan nih. Iya. Wah, ya, maka berjanji semalam di belakang boleh, belakang berhasil aku kada boleh, siapa? Jadi, bapak alah. Ada dia, jadi menurut kisahnya, tatangis Nalagaring. Lalu titik banyu mata Nalagaring ke laut. Lalu berguncang laut Tarjamanik. Jadi menurut kisahnya karena berguncang laut Tarjamanik, lalu sampai guncangannya ke tempat Niang Tadiluman lawan cucunya Kamahayan Anuman Surya Gangga. Lalu Niang Tadiluman bapandir lawan anak cucunya Anuman Surya Gangga. Alah, anak mas Anuman tu, putu mas Anuman Surya Gangga. Ulun kencang yang. Alah, napa ini datang pina tagasak-gasak kaya disasahi marga satua, kaya piluru pasang. Oh, Niang, ini lihat, ada apa? Air laut menjadi panas, lagi bergelombang, bergulung-gulung. Ini di sekitar kita. Alah, ini barangkali ada nang sesuatu gara-gara. Jadi lalu sekarang ikam pariksa ling-ling ini laut Tarjamanik. Apa kejadian? Pariksa ling-ling apa kejadiannya. Nah, ini sadikit kalau nah sekarang ada tidak perlu. Alah, jangan isuk hari ini jua. Ulun balasan kalau nanti. Ada terjadi apa ini? Kalau di laut, oh, kalau sore ini pantai. Oh, teman-teman. Jadi lalu kisahnya ada masuk naik ke darat. Lalu berjalan di pesisir pantai, melihat apa terjadi. Oh, siapa itu? Itu makhluk apa? Harus sekarang ketemu lawan Nalagaring. bangsa apa ini orang munyet. Ini munyet ya munyet nih. Ini lotong bangkoyan apa ini uwa-uwa. Masih di pinggir lautnya masih uwa-uwa. Ini ya. Kira-kira nih, kira-kira turun di atas bakau nih. Ada gegembangan koko, kaya nang apa koko. Usul taring. Heh, kaya pisang mulik. Heh, heh, asal bau mahong nah. Oh, ya, ini, kenapa ini? Hei, siapa ikam? Aku tahu, ikam ini. Nang tahu, ikam Nalagaring. Nah, dasar warik nang pintar. Di mana tahu? Oh, amun jangan salah itu anak Samar. Bah, dasar, dasar pas nah. Dasar pas banar, maka tahu lah. Jadi amun itu batakun ha. Ikam ni makhluk napa? Oh, Nalagaring aku bangsa warik, aku bangsa warik. Aku cucu ulih Niang Tanduliman. Panghuni laut nang tamanis Nalagaring. Ay, kalau aneh leh warik di dalam laut. Di wadah kami warik di atas gatah, di atas lubang. Ini kan di laut ha, kan warik. Oh, aku warik laut, bukan warik binatang Nalagaring. Nah, benar, asa, asa ada kisah. Ulun anu untuk gangga ya. Iya, iya. Jadi lalu sekarang hidup aja lah paninian ikam. Niang Tanduliman itu. Oh, masih hidup, masih urip Nalagaring. Itu tuh, di dalam laut. Terjemalik Nalagaring. Oh, di dalam laut jua anaknya. Lah, anu, kawa lah bahuma di situ. Nalagaring, kami kada mamakan harta petani Nalagaring. Mun bedagang di bawah laut, bawah warung, kada payu jua sakulah. Oh, payu Nalagaring, lain bangsanya nang manukari Nalagaring. Nah, apa di bawah laut ni kada bisa nang bausaha. Oh, biar kada makan, kada handak badiam di dalam laut apa. Anu, ada lagi binian di situ. Nah. Oh, kenapa macam-macam ikam tanya itu, lain alam kami Nalagaring. Kami bukan mamikirakan bibinian-bibinian itu Nalagaring. Nah, aku kada jumpa di situ berada. Kenapa Nalagaring? Sabab aku itu termasuk pahlawan cinta. Nah. Nah, ini pang masalahnya aku nih. Termasuk aku urang nang romantis aku nih. Ah, kada dipayu. Oh, ikam ni urang sugih Nalagaring. Ay, mana buktinya urang sugih? Itu rambut rebonding Nalagaring. Bang, ay, tahu. Uma ya. Oh, kenapa Nalagaring bangkur mata ikam? Ini apanya ini mbah menangis. Cuma yang ngaran apa ni, imbah menangis, imbah tertawa. Jadi imbah menangis, imbah tertawa tu, inya kada bebakas-bakas. Imbah menangis kada bebakas, nah imbah tertawa kada bebakas. Apa dia? Cuma sebenarnya dia kada berduit, bebakas banar. Oh, ini Nalagaring. Jadi ada apa sampai ke sini Nalagaring? Jadi berarti ikam menangis tadi sambil handak betempuh ngasih nang kajadian itu tangis. Oh iya, banyu mata ikam berarti mengguncang, memberikan alamat lawan kami Nalagaring. Kenapa gerang? Beguncang laut Nalagaring. Ini melihat aja nang begelumbang tu beguncang ham. Tidak Nalagaring, itu lain. Itu hawanya panas Nalagaring. Ayo hadi apa-apa kah? Jadi ada apa Nalagaring? Apa dia kayaknya di kampung di Madukara. Jadi kawitan Raden Arjuna tu nang mangaran Dewi Kunti. Paling, ya, Dewi Kunti paling barangta ngaran sidin. Lalu garing, 6 bulan sudah nang pertinggalakan samalam tu. Makan kada kawa, minum kada, anu, guring kada, anu, kada kawa dipandiri, padahal nang kaya urang kuma kaytu nah, sadang batatamba sudahan. Jadi lalu ngintu kalinya adalah nang hawas paningal bahwa anu, ini tatambanya ada kada tahu cuma di arah barat. Nah, jar, atau belum ketumbuhan, mudahan kita nang mencari apa kata nah. Oh, Nalagaring. Jadi, mungkin dia bila ada laut, tak di arah barat, di situ lah tatamban tu. Oh, barangkali itu di situ ada kambang keramat di dalam laut itu, Nalagaring. Nah, mau iya tak? Kambang apa itu? Oh, itu ngarannya kambang teratai. Putih cakep mulia. Warnanya apa dah? Baunya apa? Nah, harumnya kada ada tandingannya di jagat alam wayangan Nalagaring. Iya, kira-kira nih. Ini aneh tu pang, jar tetangganya. Iya, itu kada lain lagi itu. Oh, tapi ada lagi. Napa tapi? Kada kekembangan karena itu dijaga oleh naga Salira Kapur Maruta. Maka tabila disamburnya sama halnya lawan terkena samburan kubaran latu dana api sempurna Nalagaring. Uma kaya disambur lawan api itu. Iya, Nalagaring kuat, sangat kuat wisanya Nalagaring. Tajapai sisiknya haja, tajapai buntutnya haja, bisa siup 40 hari 40 malam Nalagaring. Ayo, ikam. Maka haratan mau isak banar nih kok. Ada pang dahulu aku dibari urang tetangga ni bawa itu, jar bilanya membawa ni itu kada mampan wisa. Apa itu lagi? Akar tandui cabutan. Nah. Akar tandui. Oh, itu bujur lagi. Akar tandui lawan si tanggiling. Aku sama kambang bungul. Ai, kijing, bululanda, handuk. Nah, itu orang tahi wasit, karamin. Nang segala tu nang ajaib-ajaib tu kaduan ni. Nah, oh, itu naga Salira Kapur Maruta itu kadada bisa ditambahi lagi. Nah, itu urang sakti. Kalau inya baurak, mulai di kepala buntutnya haja perjalanan sabulan Nalagaring. Oh, ini bisa bapanjang, nah, bisa bapanjang Nalagaring. Satu bisa bapanjang naga. Nah. Sakali itu udah pernah bapanjang, han. Padahal harga dia. Ayo, Nalagaring, Bapak Nalagaring, demi Tuhan ya. Ikam tahu pang lawan dia kok. Tahu kita menyambut anak sama, ya, ada duriat tu macam-macam. Nah, di sini mana ketahuan nih. Maksudnya lagi tolong, tolong. Ya, lawan dia pun lagi kita masuk ke dalam. Itu di muka sarun. Sama membunuh dia kok. Ya, dalam ke dalam kok. Ayo, hakam haja aku, nah, di sini pokoknya bila baik lawan kami, bila handak menolong, tolongi. Bila kada, kada usah banyak-banyak pander. Iya. Aku kenapa? Kada parlu bakawan urang nang kada panolongan. Oh, aku manolong ikam Nalagaring. Aku tahu tergasa jua lawan urang. Jadi itu kada pendapat. Kada banyak-banyak pander amun bajasa. Napa ada pandernya? Ngaran tulang tidak berlidah. Iya. Oh, ayo Nalagaring, aku akan masuk mengambil itu kambang di hadapan naga Salira Kapur Maruta. Jadi apa kamu aja kau menolong dia apa dia ya. Kada pandir tadi bendenya langsung ngopi mata kita. Oh, aku Nalagaring. Sepikir Nalagaring ikam. Masuk ke dalam ini wilayahku di laut tercemar. Awas. Ikam ku jadi pensiun harapannya. Ini penguasaan kami. Ini hak kami. Ambil, awas sekarang. Ambil. Ngomong selesai tengok mulai baru salamat. Karena aku kalah sakti lawan anu tukang nah, sudahlah. Baiklah kita. Ini ku bawa. Karena buat menanam baik kamu, dewi kunci tali orang tak. Tapi bila ada izin atau ada kena apa bisa ku kembaliakan ke dalam ini laut tercemar ya bawa aja Medan. Jadi bila ada nang musuh keberatan, sabut ngaranku Naga Salira Gambur Urta. Ya, aku berangkat sekarang. Aku bawa haja oleh ikam sekarang. Oh, ini lah kampungnya. Ini lagi nih. Oh, dasar banar jua. Harum semerbak. Dasar banar ini kada ada tandingannya kampungnya. Kada ada di banua kita, kada ada di mana aja kan biasa, dasar banar. Nah, harumnya tidak akan sama dengan ini bunga yang lain. Dasar banar. Kayak ini. Oh, boleh. Terima kasih banar aku nih. Oh, jadi capat haja nagari. Kalau terjadi punapa-punapa, kada dijamin kena keselamatan ikam nagari. Ini benda berharga. Bila memelihara, orang nang miskin menjadi sugih. Orang nang kada mulia menjadi mulia. Orang nang kada bungas menjadi bungas. Nah, cocok banar. Iya. Macam mana? Ini apa nih macam bungas apa nih? Bah, ayo boleh lah dibawa singgah banyak ke warung budaya nang sombong-sombong itu. Jangan lagi itu pepantang. Kalau pepantang. Jaka tidak, jakanya aku babungas, aku bawa singgah ke warung jabla itu lah mereka. Jangan, kada boleh nagari. Bah, dasar Allah dia anu bertentangan lawan kehendak. Maka dasar bujur gaib, ya nagari bawa haja langsung ke Kasatrian Madukara. Karena ditunggu ikam nagari, keberhasilan ikam, nah, ya, anu, ai, lawan nagari. Tapi ada nang kasangsaraan atau apa, sambat ngaranku tapak tanah tiga kali, aku akan datang di hadapan ikam nagari. Apa lagi? Napa ala pembalas jasa lawan ikam nih? Kada kawa membalas ai, nah, ayo tadi pokoknya terima kasih ti pang yang tiada berhingga. Ayo, nah, makasih banyak, kopi banyak. Nah, oh, kada usah mencium telapak tanganku nagari. Kada, ikam orang tuha nagari. Maka disnya malah tatinggi ikam nagari. Nah, tahu pang hidup lah. Yang sama-sama dia lah, kaina lah. Karena mun aku mati kena diandaki orang kain kuning am kubur kok. Ya, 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 apa? Malah. Ayo nagari, paling anu paling harap itu bujur nagari. Ingat nagari, pokoknya menang sudah nang di tanganku ni apa? Oh, di dalam tas dulu nagari. Anu, nang beliau pada bacanya sarang ini ruang kalih, robik marangkasan dua matahari kada kusalahakan. Iya. Di matahari aku, entah aku tulang jadi kau sama jurang. Jurang nagari di gabuk pulang jurang. Ya, nagari aku kembali ke dalam laut, terbalik nagari kaya aku, boleh kena. Dengan bersukaria membawa itu kambang. Menurut dan bisa disampai ke cabang sekawan. Cabang dalam sekawan si pamakai sampai ke dalam si pamakai. Jadi di mana imbah Nalagaring lalu panjang 100 meter kaciuman pohon. Lalu sekalian tasambung lawan rombongan anak raja-raja di bawah pimpinan Prabu Sokmarkosa. pakai ransel, ada membawa ai pistol. Ada pangayuh jukung ada jua. Makanya orang iwak orang menyartom mah. Kira-kira bubuhan perampok sarang burung nih. Aku maka banyak kawan dia nah. Misalnya apa yang jadi apa saurangan. Aku diminta buat hayam kawan dia aja. Kaya apa aja aku tapi murid kada berharap itu lagi. Oh, ini adalah garing. Has, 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 has. Ikam adalah garing anak samar urang Pandawa. Nah, misalkan aku mukul-mukul lagi. Kelihatan sampai pelat kaki. Ada apa ikam datang, di mana ikam garing? Jangan tanya aku. Aku ini adalah berkelana mengelilingi alam dunia, mencari ketenangan hidup. Oh, benar garing. Ini apa nang ikam bawa itu lah garing? Banyak ai nang kubawa, batalasan, paikat, ai segala panjang, damang, ilok, ilok gambung. Ada apa nang garing? Hanya apa nang garing di kampung? Ih, itu ada nang bau harum sangat itu apa lagi? Nah, ikam ini makasatan. Ini salah banyak kita. Apa lagi muyak nih? Iya kok. Kami siapa itu? Oh, aku Prabu Sukma Nusa lagi. Iya Prabu Sukma Nusa, iya Prabu Sukma Nata. Aku Keramas di Gurun Nagarawitan. Nah, aku bus kelapa sawit nagari. Nah, orang sung, orang sung. Memang sekalinya saya benar. Nagari, kalau aku bus iwak nagari. Nah, ini saya bus-bus saja pokoknya nih. Ada aku bus kayu nagari. Nah, ayo aku berlalu aku anak bulik ke nagari. Kau tidak boleh nagari. Kenapa nih? Maksud kenapa ikam? Kada baik nih ini. Tapi raja, tapi nang orang berpendidikan tinggi, nah, pananggilan kelakuan kayak ini, nah, orang. Oh, nagari. Sarahakan ikam bawa nang harum itu nagari. Nah, ini makalah mah. Kadean. Bila ikam kada menyarahakan, kita pupur lagi. Adi, adi mas, ayo ke suma, lu birisakan ini lagi. Paman, kada usah takut sampian, aku nang mambirisakan, paman. Biasa bukan pamarambok sakalinya. Han pamarambok wahini langkar-langkar mumpung sakalinya deh. Ikam siapa, oh? Nagari. Aku nang kada usah tahu ngaran ikam nagari. Aku nang bangaran Bambang Idan Pari. Oh, bubuhan parit nih. Iwak parit itu masih beda, bila parit kuon bubuhan manusia hutan. Ini bangsa apa ini? Kamu bukan bangsa pulang. Aku bangsa Indo manusia yang bertempat tinggal di sebelah barat Pulau Irian, di bagian kepala burung. Daerah Irian Yahya. Oh, nagari. Bila kada menyarahakan ikam umur lah garing. Pokoknya nang lima bahannya kada aku menyarahakan bunga. Aku menyarahakan ikam nenek benyaman-nyaman berampok di aku. Nang sugih nang dirampok jangan di aku. Awas lah garing. Tutup lah garing. Mulutmu lah garing. Tutupnya. Ikam ini handak kada kakaruan. Nah lah garing. Ikam ini kada takiling kulit lah garing. Kenapa garing? Ikam kaya punya kaya orang cacat nang. Ha? Tutup mulutmu. Iya. Ah, ini tikus busuk. Nice. Bejebah. Allah, bejebah. Hop, hop. Ait. Hop, hop, hop. Ait, ait, ait. Hop, hop, hop. Ait. Ada apa tuh nagari? Jurus iblis. Bangkoi, bang, bangkoi, kayak apa, bang? Oh, tangkap, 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 tangkap. Kutangkap lagi, kutangkap lagi, kutangkap. melayani Prabu Hasbullah. Oh, ada apa itu? Oh, aku jadi burung. Aku jadi hayam hari ini. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Kurik, kurik. Kurik, kurik. Oh, kalau betul-betul laki-laki turun di atas sana. Awas negeri. Tandingan belakang. Hadap itu adalah garis banget. Oh, kami gini kami. Awe musuh. Jadi kalau menurut perhitunganku, ikam memang kada mampu menghadapi Nagaring. Nagaring ini memang utusan aku, tahu sejarahnya Nagaring ini. Bukan orang sembarangan. Ini maka yang sudah kita mundur catur. Karena tidak ada jodoh anak kita lawan urang Nagara Sila Kabandung Halap Sura Labuhan Basi. Dasar bujur jua pang. Aku sebagai orang tua berpikir, itu hasil perjuangannya haja, perjuangan Nagaring. Nyaman-nyaman kita maambil, coba pikirakan. Jadi itu suatu taguran jua bagi kita. Ayo kita, anak raja-raja, handak menurut, menurut kada. Kami mulih ka nagara kayangan kuitan. Lalu mulih pulang busuk manusia ka nagara kayangan kuitan. Nah, udah sa. Aku handak madam jangan sembarangan. Aku bakaji, aku belajar palapasan. Unta sarabanya. Nang tadi jako. Kalau kail panjang sajangkal jangan laut handak diduga. Iya, iya. Ini ya, kayaknya nah, jangan. Minggat di inting aku asa. Kan, padahal kayaknya apa nih dapatnya, dipasongnya, disumbalihnya, pada apa, digangannya, dimakannya. Minta makan tanganku nang kiwa nang tingkung, anu, gatal dimakan. Terima di roh aja kalau sunat. Nah, om lain. Amat sakit banar jalan. Hancur bandingkan ini. Malah aku sampai kena di sini nih kedua ini mandi malam, Bang. Napa? Ini dalam banar sungainya indah. Sabubuya, Bang. Apa benar aku tahu di sini dulu orang berkisah ujar benar-benar buhayanya. Dua lapis anu ya hampangnya tuh dia ranjahnya anu rabah. Batasanan bangkau sini nih. Anu apa anu di sana berkisah. Ini kalau di belakang din. Mak kaya ini beduduk di taguknya. Jadi ini apa lakunya nih? Heh, sakali biasa asa humap pada malam ini ya. Jadi kita ini napa nang indah ada jalan. Tidak banyak sepeda motor napa tak? Nah, warung. Warung sakuai. Nah, iya. Ada atur. Ini ada atur. Iya, urang kasih kan kalau umpat jua Nalagaring. Kebetulan urang bulik, urang bulikan habis Nalagaring datang. Lalu situ kalinya ada urang berdagang makanan di ujung ini di ujung lautan. Ada sebuah daratan, lalu situ Nalagaring singgah dahulu. Hei, hei. Hancur liur, hancur sudah. Ada pulau nyiur terjual pulau gatah. Ya. Ini kena kaya tabah. Eh, nambah lah wahana. Lihat kambing mimi-mimian, kucing ngiau-ngiauan. Nah. Kupu-kupu bila berterbangan antara bunga yang satu ke kambang nang lain. Iya. Dan jua kenapa kucing gunung kusayangi betepungas di muka lawang yang buah talinga. Jadi urang bahari ada handak kakasih handak datang. Nah. Mai ada nang apa saya jadi jat nih. Saluruh pinggir saya jadi jat. Kacamata. Eh, kada kaya paribasa. Eh, dah, kada kaya paribasa. Bahari, bahari haja aku yang doa aku kabul. Iya. Aku kan hibo ada ilmunya. Kemudian bilanya 40 hari dia malakan ada nang handak. Iya. Mun handak tahu ilmunya, padahakan haja. Iya. Dan itu bacaannya. Bismillah dahulu. Iya. Baik batali pada badalut. Iya. Ditaliakan ka batang langsat. Baik balaki pada kalilut. Ada jua tangah malam dini hari basawang pusat. Benaran. Nah. Napa hirangan ini bukahan nih? Hirangan ini bukahan. Kampung sudah datang nah. Nah, nih, apa kurangnya? Barang panas nih. Iya, ini ada makhluk nang aneh. Apa demi ini pura-pura kada bisa bapandir. Nah, iya. Beda ya, urang bulikan di warung. Kan iya, Bang. Ayo, cukup aja urang aja. Duluan kami. Banar dia nih. Lawas, lawas tahu nih, pas banar nih. Nah. Lagi. Ini baru duluan. Kada kumat lah. Ini cak ibarat kaya sepeda motor, cak anu ban nang kada baucus. Buta, buta. Ban buta. Buta atau tublis. Iya, lain lagi emak ya kan. Lihat, beginjuh mereka telinga. Ada kaya paribasannya ini. Emak. Ya lah. Maka bautas, begelang. Uma. Basusumping, bakambang hidung galung. Nih, ini kita nak kambang goyang, kambang malati. Nyanyi banar ini nah. Jangan banar ini lawan aku. Bilang anak aku nih, kira-kira aku nih anak buah Rhoma Irama. Siapa itu? Manusia patung ah. Ah, Neng. Neng. Galuh. Oh, galuh. Nah, itu mau jua. Kekasih. Nah, sama kekasih kada mau jua. Napa lagi? Dang. Dang. Kada mau. Yang. Neng. Kada mau jua. Ini kira-kira salah bahasa apa nih? Ini kira-kira ini potongannya kaya orang Bugis nih. Iya, ini, ini. Alikoro, alikoro. Juka-juka pawang. Nah, bisa kada mau nah. Makindro. Lain siapa? Kira-kira ini anu nih. Apa Jawa siapa? Jawa nang mana kata begini? Uma leh-leh. Kada bisa mambahasa Jawa nah. Nah, ini kira-kira. Nah, kaya Arab ada juga benar nih. Ana adhabu ilal madrasah. Ana adhabu ila dukan. Ya kalau hana sawa-sawa di dalam bakal kana saluar sawa. Mau jua lain jua. Kira-kira gimana nih? Ah, piring sing, mangkuk sing, sendok sing, cangkir sing. Lain pulang. Ini dia siapa? Hangus. Mahalap nih. Lain, lain pulang. Anu, bubuhan bakumpai situ. Kali-kali hilo, iwak galih 2 kilo. Beluas. Takuluk babang hayi. Oh, pina apa nih? Biasa bahari apa nih, ada tai medibis. Iya nih. Sandiran ka supir nih, ya nih, betelanjang bulat. Paling dipakai, pura-pura mau, pura-pura apa, mau bujuran kah? Iya, iya, iya. Ini aku biasa, aku sempat, bah, handak baulih baundur ngalih apa aku biasa. Ini aku tahu orang bisa bawa warung di Betong. Iya, maka aku kada bayar, dulu biasa kada bayar. Uma, ini mesti halannya. Ini orangnya bisa bejaga, aku tahu benar. Iya, ini namanya. Iya, kan aku jadi bawa upahan, bejaga ini rasa salah. Aku tahu barangnya. Iya, pasti udah, iya, pasti bentasannya dia pengen ya. Papare payah banar dola. Nah. Masuara. Nah. Tolong sandal aku. Aku laung. Culas kali sampiannya bakaras. Kenapa? Jadi handak, jadi aku asa kada tahan lagi, tagal handak gitih. Eh, ulun lain kawaci, malah lain sampiannya. Aku kada biasa melihat bibinian saumuran, melihat bibinian puting susu kambar. Ya, lalu aku nak umanya kok. Rusak aku salawar nah. Eh, kenapa? Aku kan lingkung, mau ke kanan, ke kiwa, ke kanan. Ke kanan, ke kanan, ke kiwa, nah, jadi naga kalau. Eh, ulun makan, napa kan jadi kada bapandir tadi. Eh, ulun maminandui lawan sampian. Sampian ulun ingat sampian ni ya. Nah, ingat tu ya, biasa ada orang kada bayar. Nah, iya am ya. Ini bisa habis aku ni duitnya, duitnya. Cari banyak duitnya nih. Kada di itu haja, Bapak, mun aku kada kawa bayar. Eh, kalau saparu bayar, saparu barang bayar sampian. Ulun harga diri. Ini Bapak saparunya, saparunya ulun basidakah. Ulun baamal. Ada orang masih baamal tu bajikir, babacaan apa kada. Ini para gawian nang kaya ini tu bagus sidakah ujar. Ayo, ini nyaman bagi banaran. Nah, ayo ha. Eh, anu, teh dingin. Anu. Eh, napa sampian? Kopi ya? Anu, kopi putih, kopi putih. Eh, kada ada kopi putih. Lain haja sampian lain ya. Hirang, susu hirang. Anu, susu hirang, susu hirang. Ngaran siapa ngaran? Eh, merek susu hirang sampian patoknya haja. Nah, paham banar. Nah, ya benar. Nah, ada apa takuran ya. Jadi kami siapa ngaran? Ya, ulun. Sampian dulu siapa ngaran sampian? Nah, ngaranku, aku ngaranku nang wahini ya, nang bahari kah? Eh, nang mana-mana haja, ayo. Ngaranku kalau nang wahini Nalagiring Es. Eh, kenapa babuat es? Nah, sabab aku lagi harus minum es. Es tu pandingin. Eh, itu ngaran pabila tu ngaran nang wahini. Kalau ngaran nang bahari siapa? Ngaran nang bahari Abdul Jabri Mujaki Aji Ramjai Nominar Saputra Indrajaya. Hok wani Bupati Indrajaya, Bupati Kulir. Itu ngaran kok. Apa anak tuan takon? Eh, alasan bedanya urang sugih. Gimana buktinya urang sugih? Itu lihat sampai itu rambut dibunding. Oh, di rambut ada sakalinya. Jadi ada di dalam ikamnya, anu, apa ngaran? Eh, ngaran ulun panjang. Siapa? Ngaran ulun Saripah, Sari Mananti, Sari Bulan, Bulan Laungu, Rapidah, Rapiatul, Arnawin, Arnawiyah, Kilat Bajajak, Pasanjaan, Aluh Kandap, Piang Gigigan. Ada dia salusur lah. Iya. Ngaran ulun kalau di kampung bahari ulun batasmiah baasa, dua ikung angsa. Siapa? Eh, ngaran ulun Diang Salusur. Bahari itu bahari banar. Kan ulun belum basunat. Nah, sebenarnya isi saja ya, apa kalinya. Oh, mak, lihat pangalihan anu, apa mun nikah aja mah, nyabut nikah. Ini ulun anu, ai, sakeluargaan, jadi Rabiah ngaran ulun, Rabiah Mama Dina, Rabiatul paninian, Aluh Kadap, sapupu dua kali. Itu mambeli ya, sedih itu beneran juga. Jadi lalu ikam ni kacang apa wajah hintalu diayakan. Ini apa maksudnya? Maksud itu bujang ah, ada lagi atau balu atau berenakan. Ya, ulun ini kacang kada, kawaci kada, kawin kami gerunggangan. Nah, maksudnya, maksudnya bujang kada, balaki kada, hanyar kawin berembangan. Nah, aku berembangan jua. Sama. Dia berapa bulan dia berambangan? Aku berambangan 17 tahun. Di kampung ni ulun hanyar haja paling-paling dua arba. Nah, jadi maka apa nih handak lawan ikam. Bari rambangan tu berarti bisa membubulikan tu lawan laki tu, kenapa tu? Ya ulun kada handak lagi lawan laki ulun tu. Sambatannya haja bari rambangan, tapi saya pacang ampih jua. Inya kanapa jadi handak ampih, ini talalu haja. Nah, ikam ni. Jadi mun tanya lagi aku pakai apa? Ya apa haja. Amun ulun kawin lawan sampian ini, bara anak kita bungas kaya sampian. Hah? Bungas kah apa lainnya? Nah, ini banyak nang handak nih. Mana apa handak bungas nang kaya apa lainnya? Sebenarnya, cuma menurut pendapat kami kada handak sampai ke dalam. Ya, kenapa sampian tahu? Kenapa kada menyalahakan nang di dalam? Ya, kada boleh memakan hayam nang kada besumbalih. Benaran jua lah. Ayo, nah. Anaknya, nah, kita nomor HP dulu, nah. Nah, ini nomor akun, nomor HP pun, nah, ini katakanlah. Ini, nah, nah. Ani pun, berapa ini nomornya? Ini dua semuaan, nah. Dua semuaan. Nah, ini aja. Nah, jadi artinya aneh. Sampai datang di mana? Jangan saja ditanya. Dengan orang sakit ni. Saya banyak berusaha macam-macam ai. Nah, jadi mak dia haja amun ikam cinta lawan dia, aku katakan tadi itu nomor kan hati belah. Bilanya nah, pegang tangan hulu kita benar, benar. Ulun benaran sebenarnya, nah, janji ulun janji, nah, pernah. Bila ulun balaki lain, apa ulun kena mati di Makkah? Sampian pang napa janji? Ah, mun itu kaya di urang haja. Benaran jua pang ini, amalnya nah tangan asa kada betulang tangan nah. Eh, kenapa? Lapas tangan ulun, lapas tangan ulun. Kada malapas tu pang lah. Umai alih. Pokoknya, mun apa nih kawin lawan ikam nih. Paling-paling 3 bulan, dan mangambang di dalam pusat. Eh, ya lah, ayo, ayo. Ada nang bujur-bujur. Bujur-bujur apa dasar bujur-bujur? Ada nang apa? Ini sudah tuha kaya ini, nah. Eh, nang mamainakan orang, bang apa? Aneh. Mai ada sambil bisa sasain langkar ka tuha. Ini apa tinjau gunungan? Napa tinjau gunungan? Nilai di parak saling langkaran. Mun di jauh kaya apa sambil di jauh mata gin aku kada bakalubung. Nah, ini apa saja. Ini aku gair kalau di dalam kurang napa kaya di jalan nih. Inya ngalih apa nih? Inya apa nih? Termasuk nang bakas mandi, nang urang nang bisa tu jadi bibinian banyak handak lawan dia kok. Jadi aku takutan kalau nang dihandaki bibinian pulang han. Maka aku handak lawan ikam sudah. Pokoknya ikam ni lah. Bininya kawin lawan dia kok. Tangah 2 tahun bahira bakawin di tapi haja. Eh, jangan benaran ngira sampian. Imbahnya sampian ini di mulut santan bermadu, di hati racun berbisa. Baik. Limpar batu sambunyi tangan, talonjok lurus, kalingking berkait, kosong berbujuk ayam. Oh, ya. Bapak di luar, rencong di dalam. Ya, pokoknya bilanya ikam sebagai kambang, anu, aku tangkainya. Bila ikam kaya jamban, aku nang mahirainya. Eh, ayo haja, ingat, banyak kok. Masa kada tabulik lagi, nah. Ayo, ayo, nah, ayo, pegang tangan, nah. Mai, nah, tabulik jua aku mata nih. Kaina, memandang ikam, aku memandang ikam nih, asa memandang mangga muda. Tuh, tuh, lihat dah, umur, nah, ini belum sama sekali. Nih, oh, melihat. Ampih-ampih ke dalam sudah bererangan lawan dia ini nah. Bubuhan ampih kada baju lapis nang tali sabilah nitu. Kenapa dia ini? Kita bisa marangsang dong ah. Dia macam-macam sampian. Ayo haja lah kasih kalau katahuan orang di sini ada pengamanan, ada satpam, bisa pian sampian kena bisa diintrospeksi, bisa disidik urang, ditangkap urang. Benar-benar lah, Bu. Napa nang bedaya bulikan tadi kakanakan tu lah, kata. Eh, inya itu kakanakan kada cucuk lawan warung nang tuha. So, kakanakan tuh nya kopi sabuah-buah duduk 5 jam. Jadi ulun suruhakan bulik, tuh ulun menegari duduk haja di sini, mun kada bayar, ya bulikan, lalu badarak hanya bulik. Amun apa pang? Ya, mun sampian sorangan kada apa-apa. Mun takalambuan, ya jangan. Mun kakanakan haja sampian ini, ayah, apa lanung ada. Jadi lalu sekarang lagi mulih menuju kada masuk kada. Tambung manis. Jadi kada diceritakan lagi perjalanan Nalagaring. Lalu Nalagaring susut alas makan alas. Artinya masuk hutan meliwati hutan, masuk kampung bertambah kampung, merajah padang kang luas, mandakai padang kang liring, kelakung sudah dalam. Panas-panas dijalani, hujan-hujan disuruknya. Kada biasanya kada turun ambun hanyar minum, kada turun daun kayu hanyar makan. Tapi dengan hati nang lega, mulih ke kampung Madukara. Ya. Kita cerita orang di sebuah kerajaan. Ini nang bangaran Prabu Nita Pariwaka Maharaja Prabu Dewa. Orang di negara Pelabuhan Majakan dekat Songkat Terserah. Negara, Pelabuhan Majakar Kacung Kartasura. Nang bangaran Prabu Dita Pariwangga Maharaja Prabu Jiwa. Wonten pengharapannya nang bangaran Arya Balontar Siam Narapati Rampok Priangan. Wonten putranya nang bangaran Bambang Misakelana Jatisura. Dia berada kisahnya dahulu itu nang bakal badarangan lawan urang Nagara Sila di Bandung Halak Sura Labuhan Besi. Cuma oleh karena terlanjur kada ingat, terlanjur lalai, lalu disayembarakan orang. Jadi sekarang mendengar kabar bahwa putrinya telah gerah saking garing, artinya garing banget sekarang. Jadi mulai dalam kisahnya membuka partikala, dibuka partikala ternyata tetangganya itu kambang teratai, teratai putih tutup pula. Jadi ada bulan tersiam rampok pada bulan kancang. Ini ada apa ini dah? Ini kalau kan kita ada berjanji lawan urang Nagara Sila ke Bandung Halak Sura Labuhan Besi. Tapi kita lihat kelalaian kita menuntut kada, memberi info kada, memberi kabar kada. Jadi lalu sekalian aku tahu itu sudah dibuka sayembara, sudah disayembarakan orang. Tapi sekarang itu perempuan itu putri dalam keadaan gerah temaram. Itu tetangganya kambang teratai putih tutup keluarga. Jadi andaknya di mana, andaknya kada tahu. Entah di mana, di timur, di barat, di selatan kada tahu. Pemiliknya, pemiliknya kada tahu jua. Kanjang lah, kaya apa takawin jua. Kalau tandang haja ikam. Kalau selama hayat di kandung badan, mataku masih melihat alam nang tarang. Pasti berjodoh anak pas Bambang Misakelana Jatisura. Ya kaurunan. Nah, ini ikam jangan kecil hati. Jadi cara mana? Oh, ikam macam ini. Sira kapanggih gawi, gawi kaya ngani ikam berangkat, memutar jagat alam wayangan. Cari itu kambang teratai sing hukum negara. Bila dapat, bawa langsung menyerbu ke Nagara Sila ke Bandung, ke Sura Labuhan Besi. Bawa anak kawinakan ke situ. Mau kada mau harus menerima. Nah, ninggi sarika. Jadi ulun harus memutar jagat alam wayangan. Sekarang kata Nabi, oh, masalah sekarang. Ini hari baik, berangkat ikam hari ini. Nah, ninggi sarika ulun mohon pamit ajang kau kamu nawi sampun bisa. Ulun berangkat meninggalkan ini tanah negara Jakarta, Yogyakarta, Budaya, Bandung. Ya, aduh mas, ayo berangkat dan. Ikam bersiap-siap. Ikam macam jadi pengantin. Yang lain kita. Oh, aku mengangkat perintah. Aku mengangkat perintah sang raja. Bila kada berhasil, aku kada mulih ke kampung halaman. Aku pasan perintah ke ujuk lain. Kasaktian ujuk lain. Ada kasaktian jangan lupa. Aku bakukutuk dapat siuran. Batatami kutis lima memakai kalung ratai babi memakai ajumat aja ciling-ciling. Ya, dan Aku bersedia bius waktu lah. Awak satu kembali. Kalau sekarang meneruskan perjalanan nang mengalir itu Arya Prasasya Narapaja Rapuk. Diceritakan lagi perjalanan Arya Prasasya Mangkubulan. Kita cerita perjalanan lagi menuju ke kesaktian Mandokala. Nah, banyakan pulang. Meminta kue alamatnya. Ini dia tuh bangsa raksasa ini. Dan umat ini. Hei, ikam siapa? Nah, kita kenal nah, ikam. Ngaran ikam siapa? Ngaran ikam siapa? Oh, aku Arya Beluntar Siam Narapaja Rampuk Pariangan, terpangkat kalawan jabatan sebagai wakilan urang di negara Jakarta, Wilau Danau Bunaran Bantuk Alimunan. Aku pangharapan Kang Nata, Sang Nata pun Kakang Prabu Dita Priwaga Maharaja Prang Prijawa. Oh, utusan raja pang nih. Ikam siapa? Aku Garing Nala. Oh, Garing Nala. Nala Garing. Nala Garing, salah bamau pang nih. Hanya kok, mihanu Nala Garing ngaran. Mihanu Garing Nala. Nah, kunainya. Tapi kalau nang ngaran aslinya ngaran tu ada. Siapa ada Garing? Ngaran tu nang bangaran Bambang Sontoloyo. Hulat nangka tajak balingkar di bibur belalang. Iya. Ngaran kok. Bubuhan sapukulan Vijay Kumar. Anak oleh Tuan Takor. Oh, ini sebagai apa ini? Terpangkat kalawan jabatan, anu, pensiun sudah. Bajabatan lagi apa? Bakas apa? Bakas intelijen. Pasos. Bukan Kopassus ya, apa nih? Iya. Ini tuh perintah timbak nih orangnya. Nah. Nang wani mengeksekusi 12 pilot. Bangsa apa ini? Aku bangsa Papua. Suku Asmat yang mendiami sebelah barat Pulau Irian. Curah hujan yang terbanyak di daerah Kepala Burung. Oh, mau ke mana? Handak bulik ke kampung Pandukara. Oh, tak apa yang dibawa itu. Sana banyak sama apa lainnya. Oh, itu bau harum kebangatan bau harum tuh kambang itu, kambang aja. Untuk apa lagi jangan tanya. Apa Batanya dia apa salah banyak ikam ni. Ini apa lalu lawan kuliha udah lalu. Tidak lagi. Mau kada mau itu harus kuambil dengan kekerasan. Ya, ini apa? Aku handak merampok dia, apa itu mau rugi itu merampok dia kalau ini. Oh tidak lagi, awas lagi. Adanya awas aku, siapa aja dia milih, pilih merampok dia kok. Tadi kok bunuh aja kan. Dia kok bunuh bayaran dah lah. Awas lagi, ini kok. Tangkap, tangkap dah kalau putus. Satu, dua, tiga, air. Oh, Nalagaring bukan orang sembarangan sekalinya. Ini bahajar mengaji orang ini. Kada kaya pada halus saja orangnya. Tidak kaya burung sawak-sawak aku betul. Tapi aku kada, jangan diberi batas waktu kurang minta batalingan ini. Aku kada kurang-kurang. Aku ingat bapatinya ini. Ini tabila kada dibius lawan bius martu balagu kada bisa aku anu lagi ini. Nah, aku ada. Jadi lalu sekarang ingat bahwa ini ada bius martu balagu. Lalu dibakar oleh Arya Beruntung siap narapat rampok meriang. Lalu minta didatangakan. Lalu sesudah angin datang minta dibawa mahambus ke hadapan Nalagaring. Nah, rasa kenal banar nah. Nah, nah. Makan apa nih? Karena hipnotis kah kira-kira. Lalu Nalagaring kada tahan maarit mangantuk. Tarkana aji sirip bius martu balagu. Sebagaimana kalakuan Ratu Paratala Mariam dahulu kala sawaktu manculik itu orang-orang Nagara Pancawaluyan. ada beberapa waktu lamanya, ada garing kana bius, ada garing taguring. Lalu diculeknya itu kambang teratai tutup dua negara. Akan dibawanya menuju ke negara Sila kepada Halakir Lampur Masih. Jadi lalu sekarang itu Nalagaring sadar, ada sudah beberapa waktu, lalu terbangun Nalagaring. Eh, mana aku nih? Nah, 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 hilang kambang nah. Nah, hilang iya pasti itu kada malingnya. Nah, lagi pintar sekalinya. Mati kepala punya. Maka kada ada lagi sekarang ada aku ya, aku ini dimapa katiwasan aku bulik ke Pandawa ini dimapa aku nih. Nah, alalai apa nih? Dimapa lah? Udah, ini apa tadi dimapa nih? Eh, kehilangan apa pernah kehilangan, hilangan nah. Nah, kehilangan misalnya. Lalu dahulu berjanji ujar Mantu Gangga, bila ada musuh kamu datang atau apa, tapak tanah tiga kali, sangat ngarannya, kiau, "Hei, sadora kucu Mariah Tambun Ijah." Salah jawab. Nang takiau tu Mariah Tambun ni apa? Mangiau binian banaran. Hai, saudara kasupi ada pi cara pulang. Nah, Hai, sahabatku anu Mantu Gangga. Nah, nah, kasangsaraan nah. Lalu sekarang mandangar anu Mantu Gangga. Lalu perjalanan sebulan datang sekarang menghadap kepada Nalagaring. Nalagaring, ada apa, Nalagaring? Iya, aku nak kabijalan. Oh, kehilangan lagi ya, kehilangan, karampasan, karampukan. Ya jua. Kenapa caranya, Nalagaring? Ya, asalnya kalah jua ya, aku pertahankan. Jadi kada kawa mahantam aku, kada kawa membinasa dia kok. Nah, palingnya ada kesaktiannya nang dia banyak aku. Nah, mata nah, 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 tadi udah ngaku. Nah, tadi udah ngaku. Inyakan, menyutan siapakah hilang. Maka kada kambang habis segala STNK itu. Anu, kan termasuk anu, kartu vaksin. Kartu vaksin itu. Nah, ada lagi sebutin apa yang dapat beres kehilangan juga nah. Kurang ajar kan dalam dakwahnya nah. Kamu kurang lebihnya kartu beresnya apa nah? Taskin. Tahun taskin. Bah, ya ini maka dia. Maka masih apa? Masih apa? Maka masih apa lagi belum hilang kartunya apa? Apa kada umpat ini bang asa ada beres. Pengayam sudah kada umpat. Kalau bisa mencari. Salam beres ya. Oh, dah lagi jangan sakit hati. Apa tahu itu malingnya orang negara Jakarta itu kada benar itu paling benar. Ini baca ada negara. Itu kan diserahkannya lawan kencangrumannya negara. Itu hendak menyerahkan sudah ke anu negara, hendak membawa ke negara Sel ke Bandung harap surah laporan kasih. Ini hendak menyerahkan kepada calon bini kemanakannya. Padahal seorang dia mengubahkan janji dahulu kala negara. Nah, makanya kita berangkat situ lah kali. Jadi pada waktu itu, dituntinya oleh yang orang anu Mantu Gangga lawan Nalagaring untuk mengambil itu kambang teratai yang mulia, makanya jadi menurut yang di sini sampai ke situ akan terjadi peperangan lawan itu sebenarnya lawan itu wakil orang di negara Jakarta udah kena pulang di mana. Iya. Betapa Maharaja Kelana ini tetap bergerak nanti di sini pokoknya. Jadi menurut dalam kisahnya, itu utusan orang di negara Jakarta, Wirajana, Bandung, Kalimantan, atau pelabuhan Jakarta, Gadung, Jadi karena inya bersahabat lawan jin, jadi perjalanan sebulan datang sekarang, lalu mengantar bunga itu ke negara sini ke Bandung, Gelap Surak Laburan Nasi, menonton perkawinan keponakannya nang mengaran Bambang Bisa Kalana Dasi Surya. Oh, ini utusan orang Pelabuhan Jakarta, Gadung Kartasura. Ya, memang. Jadi ada apa? Aku membawa jujuran ini sebagai tetamba atau sumahan. Ini kambang teratai putih Tanjung Pura Negara. Nang warnanya ampat, baunya ampat. Inilah pasti sudah dijamin anak mas di rumah sini dua TV tas makan itu bilang, ah, terima sekarang. Ya, aku terima. Jadi sekarang muka-muka sesuai dan muka-muka anakku sembuh secara biasa. Jadi lalu ada apa sekarang? Aku menuntut bahwa anakku kamanakanku supaya dikawinakan lawan Putri Sanata. Ya gampang, pokoknya tabilanya ini sigar, bilanya ini pas, kukawinakan, kada betah ikam. Ya, aku menunggu sekarang, nunggu keputusan. Jadi menurut dalam kisahnya, ditatambai lawan itu kambang tuntung, Pulau Negara teratai putih. Harus sigar. Ya, masih lagi kita sama kami bilang. Lalu dibuat perjanjian akan dikawinakan lawan keponakannya nang bangaran Bambang Bisa Kalana Jati Sura. Jadi lalu sekarang antar haja ja pengantin minggu ini. Jadi bersiap-siap akan berkawinan sini sekarang. Jadi lalu sekarang terjadi ja perjalanan Samar lawan Bagong lawan Jamalita menuntik perjalanan nagari. Akan maambil kambang teratai putih. Jadi, ini nah, ini nah, kada. Ini pasti disalahkan ke sini. Karena buat menanam bayi itu putri negara kan kita ambil dari bapak-bapak. Ya, ayo, ayo. Oh, bangsa munyit apa ini? Diam. Siapa ngaran diam, jangan berani aku. Ini kan di sini tempatnya. Dia pas di dua TV kita sama kalau saya bilang, ya memang itu keponakan kami ada, Pak. Nah, itu tetambahnya itu kambang itu hak milik kok, hak milik kami. Kami akan menanam bayi, kalau berikutnya dari berangkat di Kasatian Kosokara. Ini ada di sini. Ya memang ada di sini. Lalu mau apa kamu? Ya, sekarang mari sini, tidak bisa. Itu jujuran. Salajur tetambah, salajur jujuran. Oh, kalau di sana harus ambil. Nyalahkan tidak? Oh, tidak. Bukannya rumit pada atas rumah tarik kalau saya diam, turun, turun, dapat. ada Nalagaring di sini, anak kan. Ya, ini ada apa? Ini berkelahi juga ya, anaknya. Eh, ada tambah. Nyambung ngaran bapak. Kenapa kau jadi di sini, anak? Nah, panjang kisahnya, Bapak. Apa nih? Membawa kamu, membawa kamu. Jadi boleh kamu ini nah lagi. Boleh, Bapak. Kalau boleh kamu kayak kesimpulannya kisahnya tuh, paling hendak dirampok orang, berapa kali hendak dirampok orang aku, Bapak. Lalu lagi, lalu sudah dirampok orang tuh, yang beberapa kali dapat ke atas ya. Sekali yang tadi, pas aku dibiusnya, Bapak ai. Jadi pas maling harat aku. Lalu sesudah aku guring, diambilnya kambang. Nah, lalu berperjanjian karena membantu maulihi kambang semalam lawan ading Anoman Surya Jaya. Hah? Anoman Surya Jaya yang di dalam laut itu kah, Nalagaring? Ya, itu apa? Mana lagi? Ai, hidup haja lah. Hidup haja, Bapak, wali itu bakal kampilan ha. Ai, itu cucu oleh Niang Candul Lima, anak saya, ai, hidup haja kan. Iwak itik wahini. Ini dempaan kau sudah. Wah, banar sudah. Gigi gin kada sebila-bila lagi. Lawas aku pandiran hidin aku tu, hidin kada menukar sikat gigi, dan kada menukar kudul lagi, jar. Kenapa lagi? Kenapa lagi sikat-sikat? Jadi, dari lalu aku diambil. Jadi, Bapak, sekali lagi jujur, anu ini apa, kambang ini sagan jujuran, putri raja nang bawarang, di nagara ini, lalu orang nagara seberang laut itu, anak raja raksasa, Bapak. Jadi, lalu, ini kami, ini kami. Diambil, ini kambangnya diambil pulang. Lalu tu inya sarik. Lalu ini amuknya nah. Nah, di wah lagi. Jadi adabnya di kerajaan sini masih di kerajaan ini, Bapak, ya, nah, kami nama kalahin ini, nah, Raden Anu Menteri dan itu. Nah, ayo, nah, kan, begitu. Kita perjuangkan anak-anak. Jadi ini sekarang, ayo, ambil kembali. Nah, itu simpan kembali kambang itu baik-baik, Nalagaring. Kalau perlu, itu cepat jajak kita lawan kamu ikut kita di barang, Nalagaring. Jadi Bapak Ka Agung, Kalita, dengan sanak sekali ini menunggu seorang ada di sini. Tadi apa dia? Oh, ini Nalagaring, itu cuma Nalagaring. Nah, apa nih? Kasih berguncang alam nih. Nah, ini salah saya nih. Ini Nalagaring. Ada dia. Jadi menurut kisahnya, karena itu yang bangaran Arya Belum tersebar pati rapuh koyangan. Lalu menapak bumi dasar memanggil rajanya. Bahwa aku katitih dan telinga belakang kau. Lalu datang penyerangan orang negara. Jakarta lalu datang penyerangan Fathum Al-Manan. ngatur di tangan. Kita kada lawan dari ikam, aku maka. Jangan, jangan. Kembali pulang. Itu melawan Anoman Surya Gangga. Ayo, jangan sampai kasuasan. Harus tinggi sedikit. Lalu ternyata kambang nang di tangan adalah kada kita pacah. Lalu menjadi seorang satria, sampai keluar seorang satria yang akan membantu Nalagari lawan Anoman Surya Gangga. Oh, ikam ni siapa? Oh, Nalagaring, aku nang bertapa di dalam itu kambang teratai putih itu kemudian Nalagaring. Gede barat-barat dibawa. Itu nang sisa pang di dalam. Ayo sudah, Garing, jangan banyak pandir. Ini ya kita akan dikeroyok oleh orang negara. Ini Jakarta ulun hendak budaya dahulu kalau budak Nalagaring. Ini nang turun raja raksasa. Makanya aku nang turun Nalagaring. Jadi lalu sekalian menghadapi itu raja raksasa. Ada musuh Kumar. Ada pun. Nah, ini kan Raja Kumar. Nah, oh, nang mana buit, nang mana kepala. Ini bukan kepala. Ini rambut. Ini motor, ini susu, ini balik, ini budai. Memakan kemulit sekalinya. Ya, Mar, mana musuh, Mar? Apa yang dulu, Mar? Uma lawan ini. Jadi itu memberikan kemulit, sakit lah. Macam-macam aja lah ini. Oh, ikam sabar, sabar haja. Sabar, aku mau pulang. Itu menangkap, itu satria, Mar. Ayo, terserah sampai nanti, pokoknya jangan kaya berdagang tu. Berapa haja duit ganal kami yang solekan. Ini sampai kalau kali dua tu sama umur, jangan ke sini. Omar, aku begugutuk gagak siulan. Batang kami bikin seniman memakai kalung rantai, baju memakai ajuman, aja ciring ke kanda. Pakai hana gata-gata. Aku betul tukang. Sakar karuih memakai Sosoping udah siluman, memakai kain dukungan racun, memakai galang butuh kerucuk, memakai obat giling sari suara. Ini ayah cinta orang sugih macam-macam yang dipakai. Hai, ini aku bilang, apa makai perang lakon sindang Surabaya. Ya kami memakai perang lakon sindang Jakarta, ya. Surabaya lawan Jakarta, Jawa Timur lawan anu, lawan IKN. Saya berarti main bal itu demi harga tumbal dan harga tinggi. Ya, Mas. Kalau pilihan musuh nang paling harat, Mas. Nang nomor satu, Mas. Nah, handak nomor satu ah. Musuh aku mambidakan lah. Ya, ambilakan dulu tadi orangnya lah. Ini orangnya nah, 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 ini orangnya nah, musuhnya. Nah, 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 baca tadi ya. Maaf, takut lah. Iya, ya, baru kita apa? Ini itu satria, siapa ngarannya? Siapa ngarannya tadi? Ada yang jua ngarannya, nah, ya, sama kapal putar ya, ya, seminggu, Pak. Iya, ngaran. Maka ada kita saksian sekarang. Lalu sekarang kita yang mengalir bangunan Aji Pertapa Jiwa dalam kebiasaan. Lalu mundur tiga langkah. Tarik nafas tiga kali. Membaca ilmu kesaktian, menarik, memasak kuda-kuda karena sekolah. Nah, kemana nih? Alah, Samai. Aku mencari anakku, Samai. Siapa anak sampian? Anakku nang bangaran itu Aji Parstapati wan Narapati Rawi Lakunan. Nah, tuh, nang bakalahi itu ya, tuh, aculok kami. Lamun dari nang lain, aku nang maakulakan Samai. Maharatnya nang Tuhan ini. Bukan ini aja, bunyi mahiung nang maharat. Maharat bakalahi. Bapak nang malajari dulu kasaktian, Bapak. Alah, sama, alah, sama, alah, ikam sama. Ada orang nang manyaksiakan di belakang sini, nah. Nah. Sekali bakandak mau jaring gini, nih. Ada. Coba. Orang. Mana itu? Awas sekarang. Itu, ada pelontar siap mendapati rapat. Siapa yang mantuk maulana? Madal kawan malapatakannya kalau asik. Saluruh kajiannya. Nang bangaran raksasa, saluruh pakaian kesaktiannya. Nang bangaran itu raksasa, Bupati Rasikala lawan Bupati Martasi. Ayo, keluar. Senopati Ratu Pratala Karya. Anu sakalinya kan, ada siapa coba? Anu ai, Betala Mariam dalamnya. Orang di negara Sapitra negara keren Betala anak oleh mana bu? Orang di semua bangun. Bukan kanyamangan kalahi. Bila diangkat tangan, kenapa orang? Bila diangkat tangan, tangan ya kenapa? Siapa melihat tangannya? Oh, berimut. Ay, apa? Saya mau lagi. Hah? Kita periwaka manusia pulang peristiwa. Siapa yang bentuk bola? Mandar pohon melapatakannya kalau asap. Seluruh kekayaannya, seluruh kesaktiannya. Kawan. Itu Lambu Sura, lawan Kargo Sura. Kerajaan 12 Tangga. Seluruh kesaktiannya kaluar nama Prabu Watu Gunung. Atmanya kaluar Raja Alingkadi Raja nama ngaran Prabu Warna Rasa. Sama kita lagi, Pak. Ayo, sudah. Nah, apa juga sampai. Lalu dibuka penganginnya. Itu namanya Adik Kang Dapat Jua. Itu putra oleh Kanjeng Rama Mati. Ini pada sendiri. Lalu dibuka. Lalu siapa yang menjadi pemenangnya? Seluruh pakaiannya, seluruh kesaktiannya. Timbangan bupati segala yang bupati berkasih. Itu keluar dari negara melihat kami. Timbangan Sarapati para dalam yang keluar ada mantri yang gagasan di situ. Lalu timbangan Prabu Lawan ada semuka keluar anuman pada surga. Timbangan daripada Begawan Watu Gunung keluar Raden Wisnu Raga. Timbangan daripada Lambu Sura lawan Kargo Sura keluar kawan sekali. Aduh, lebih kurang daripada apa itu masalah? Maka karasa mau apa? Nah, alah sabar, itu aja sabar. Jadi itulah sampai di sini perjumpaan kita sabar. Yang berjumpa setangkai, setangkai terakhir dalam sebuah kesempatan. Ah, kacau dulu baju orangnya. Jangan lupa bisa buka di orang aja. Kacau, tolong. Sekalinya biarlah. Mau beda ini mining. Sekalinya beliau lain. Ini kan kalau datang-datang, sama aku aja mewakili saya mereka kita semua. Bapak pun sampai di sini aja perjumpaan kita. Nah, ya, Bang. Jadi kalau ada jarum nang patah, Bang, jangan disimpan di dalam hati. Kalau ada kata-kata atau kelakuan yang salah, beritaan, jangan disimpan di dalam hati, Bang. Nah, jadi kita mulai hati, ya, dah, kita mengadakan upacara syukuran. Ini ya, mana lagi yang gabung di mereka. Ayo anak kita beri ke kampung Batu Kara ada baik. Iya.